akken ɛemren lḥeḍra, wid yeṭṭfen addud i tnaṣlit s yisem-im a taqbaylit. D agad i d-yeḥyan di telwat, awal di tizi lfawat. Rreḥba isefra, melmi uzdagen inurar, wi gzan yeḥraret, uḥdiq iqewwet, ungif yeblummet. Rreḥba isefra. Azul fell-awen, d Nurdin Ayt Sliman, ttiɛad yid-i yal lǧemɛa. Si 9 n yiḍ d asawen. Rreḥba isefra. Ad s-tesleḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-tiniḍ rnu-d tayeḍ. Ih, ad nernu, ad nernu, mazal lxir ar zdat. Ma tirza-k deg uzaɣar n Ɛemrawa, err-aɣ ar lɛerc n At Ɣebri. Bdu-tt-id. Bdu-tt-id di Tizi n Wuccen, sellmeɣ ɣef Nafeɛ Cwali. Sin akin, awet s yifer, ali ar Iɛeẓẓugen, ar Ugni n Yizzan, sellmeɣ ɣef Tewwami Ḥend umi ssawalen Ḥend Iɛeẓẓugen. Kunemti kunwi yewwin rreḥba isefra d tannumi yal lǧemɛa, akken i s-iqqar Muḥend Uyeḥya, si lǧemɛa ar lǧemɛa ad d-yas bujemɛa. Tikkelt-agi, Nurdin Ayt Sliman akked Murad Balul i d-yettasen ar ɣur-wen si 9 n yiḍ d asawen. Mreḥba yes-kent, mreḥba yes-wen ar rreḥba isefra. Anda ma tellam, di rebɛa tɣemmar n ddunit, daxel n tmurt daɣen, a wen-nini mreḥba yes-wen ar tedwilt n wawal yuffafen, n wawal n teqbaylit ur yulin kel. Ass-agi, zelmeḍ yeffus d Iɛeẓẓugen, anda terriḍ d Iɛeẓẓugen, lɛerc n At Ɣebri ass-agi. Mreḥba yes-wen, Mass Wali Nafeɛ, mreḥba yes-k. Mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef lɛerḍa-agi n wid d-tɛerḍem ass-agi. Ad k-iɛuzz Rebbi, d kunwi i d-icebbḥen rreḥba isefra i yiḍ-agi. Ɣef yeffus, Mass Ḥend Iɛeẓẓugen, Ḥend Twami, amek ara s-nsemmi? Mreḥba yes-k ar rreḥba isefra. Allah yesselmek, azul fell-awen, ncallah ad nili d ifessasen fell-awen. Tanemmirt. Alors, ass-agi sin yismawen a Murad. Agni n Yizzan, Tizi n Wuccen. D taqbaylit neɣ ad teqqimeḍ akken qqaren akkenni. Ad nezwir Tizi n Wuccen, d nettat d tawwurt Iɛeẓẓugen, akka ara s-nsemmi. Tawwurt Iɛeẓẓugen, l'entrée ar la ville. Déjà mqarabent mliḥ akked la ville, Iɛeẓẓugen, ar tɣiwant. Donc, Tizi n Wuccen, di les bâtiments, l'AADL. Voilà, din i nezdeɣ, voilà. Tanemmirt. Acu yebɣa ad, acimi semman akka Tizi n Wuccen? Ḥṣiɣ arma tewwiḍ cwiṭ. Cukkteɣ axaṭer imi teqreb, bon, Tizi, Tizi iban Tizi. Uccen, iban uccen, lǧiha n ufella, ar teẓgi-nni lǧiha n ufella, Tizi n Wuccen n ufella, donc la teẓgi dinna. Ulamma ulamma tiẓgi yuɣalen d lbaṭimat tura. Baṭimat, tuɣal, tuɣal d lbaṭimat. Wallah. Agni n Yizzan, les chalets, akken i ten-nessen akkenni, les chalets, dinna i yella uɣerbaz n tẓuri, akken i s-neqqar akkenni. Aqdim. Nnig ciha-nni. Jmeɣ umkan-nni, acḥal i t-ḥemmleɣ. Ma telliḍ deg Ugni n Yizzan yernu ur tessefruyeḍ ara, neɣ ur d-yeffiɣ ara kra n tẓuri ɣur-k, sikk ila wamek. Akka ihi, mreḥba yes-wen ar rreḥba isefra. I tikkelt tamezwarut di sin, ama d Ḥend, ama d Nafeɛ. Mreḥba yes-wen. Tikkelt tamezwarut ar rreḥba isefra. Nekkni s lferḥ d ameqqran i wen-d-nsawel. Acimi i wen-d-nsawel? Xas ma ur ken-nessin ara, xas ma ur d-tsersem ara isefra-nwen, meɛna nekkni akka, nḥemmel ad nefk afud i wid i d-yessufuɣen. Neẓra leɛtab, neẓra, yerna kunwi ur teɛnim ara kan akka leqdic, akken i s-qqaren, menwala, les CD, terniḍ-as amud isefra beɛda dɣa keččini, a Nafeɛ. Nḥuss iman-nneɣ am akken d lwaǧeb fell-aneɣ i wakken ad wen-d-nsiwel, ad tɛeddim di rreḥba isefra, ad slen lɣaci s wayen i d-ssufuɣen imedyazen-nneɣ. Akka ihi, ma akken s-tewwim d tanumi, kunwi d-isellen, rreḥba isefra, D Iḥedren. Ugadeɣ ad d-ɛeggḍeḍ a Murad. Ih, d Iḥedren. Iḥder amezwaru, nsemma-yas Aẓenẓu, nettemmeɣ akkagi ɣef yigran, am tzizwa, nettemmeɣ ɣef yigran n tsekla taqbaylit, yakk d imudd n isefra. Tikkelt-agi, ad nruḥ ar yiwen usefru i d-neddem deg umudd isefra umi isemma bab-is Wissen amek. Wagi, issufeɣ-d sin imudd n isefra ɣef tikkelt, wagi d Salem Ɛemran, umi nessaweḍ sslam, atan ihi Uẓenẓu ar ɣur-wen, in-as i wulac ad d-yini. Ma yella wi neṭqen yenna-d, lemmer wi meslayen issefra-d, ssefran ɣef ttjur yefrax, lemmer wi nnan innulfa-d, imi ad yeǧǧ tikellax. Lemmer wi nezhen yecna-d, lemmer win i d-isguḥen iweṣṣa-d, cnan ula d isaffen, neɣ aḍu mi ara d-isuḍ, slet-asen mi sgerwiḥen. Lemmer wi muqlen iwala, lemmer wi ssarmen yeqḍa, walan-aɣ-d ihi yetran, ferḥet ihi s twenza, zzher-nwen deg udrar yerẓa. Ma izad wurrif yemru, yeshetrif Yidir nnu, armi d-yessufeɣ leɛqel, dɣa atan ad as-iniɣ, ttfuh, ad k-ɣunzeɣ tura. Ẓriɣ kan ad tferḥem, ẓriɣ kan fell-a ad teḍsem, aṭas ay terǧam ass-a, akken dɣa ad as-tinim, ccah mi t-yeǧǧa usefru. Ala, ur ferḥet, ur ttihit, deg-wen ad qemḍeɣ taḍsa. Nekk ur d iyi-d-teǧǧa yemru, mazal yid-s ad neshetref, arma iɣemmez-iyi-d uẓekka. Ass-n, init-as yeǧǧa imru. Ad d-suɣeɣ ar d as-iniɣ, iyya-d ɣef temḍelt-iw aru. Yella d arbib usefru, i ufus-is ur igi lḥenni. Ata ihi, d wagi i d Aẓenẓu n yiḍ-agi, ula d netta, ula d Mass Salem Ɛemran yefka leɛtab i terwiḥt, sin imudden isefra ɣef tikkelt, yerna s tfucal iɣallen-is, teẓram imedyazen-agi, amek akken i qqaren akkenni, xas ma tamedyazt ahat d nettat i d ajgu alemmas neɣ d ajgu n weɛrur n tsekla taqbaylit, meɛna tiggara-agi tuɣal ahat d tarbibt di tsekla. D tarbibt di tsekla. Akka, imedyazen ttaken leɛtab i terwiḥt, ur ttcuḥḥun ara, ama di leɛtab, ama di tedrimt, i wakken ad d-seffɣen imudden isefra, akka am kunwi daɣen, ur ẓriɣ ara. Awal ahat ɣef usefru i d-teslam, Nafaɛ? Donc, d asefru igerrzen, icebḥen am tmedyazt, ɣef yimru, donc, d'ailleurs, di tazwara-nni, yesmektay-d yiwen usefru i xedmeɣ, iswi n wawal, am tzizwa, tgemmer, tjemmeɛ-d un peu partout. Donc, akken ad tessufeɣ lḥaǧa yelhan, ad t-slen lɣaci, u ad t-tebɛen, ama d lewṣayat, ama d awal lɛali. C'est des sagesses. Sagesse pérenne, sagesse universelle, on va dire. Voilà. Tanemmirt, a Nafaɛ, Ḥend Iɛeẓẓugen, awal ɣef usefru d-nesla, xas ulamma ahat ameskar neɣ amek i s-qqaren akkenni, l'auteur ur t-tessineḍ ara. Akka. Asefru d ayen zeddigen, xaṭer asefru, lukan i s-nettak azal i usefru, kullec deg-s ay yella. Kullec din i yekmen, akken qqaren s kullec yekmen. Asmi t-neǧǧa, d acu ara naf après? Nnan-as, ccah yeǧǧa-t usefru. Netta ini-as, ad wen-qemḍeɣ taḍsa, axaṭer ur yeǧǧa ara. Ula, ini-as, alamma iɣemz-iyi-d uẓekka. Twalaḍ akken tugna, alamma iɣemz-iyi-d uẓekka. Alma d-yewweḍ lajel. Aɣmez-agi d tuqqna n tiṭ, akken qqaren akkenni. Yerna ula akkenni, as-yini, as-isiwel umru, rwaḥ aru ɣef temḍelt-iw, tkemmleḍ akken. Axaṭer ass-nni diɣ ur t-tettun ara, xas akken ttun-t, ass-nni mi ara yemmet ara t-id-mmektin lɣaci. Ah, tagi neẓwer deg-s, nekkni s Leqbayel. Nni-as, nekkni nɛebbed iɛemmuren n wakal. Alamma yemmut wabɛaḍ ara Alamma yemmut ara d-ilal. Alamma yemmut ara t-id-neslal. Akka, wagi d aḥric amenzu di rreḥba isefra. Ma tebɣam qbel akken ad nruḥ ar yeḥder wis sin di rreḥba isefra, mreḥba s wayen i d-tewwim. Aḥder-agi d ayen i ken-ɛnan, ur ẓriɣ ara wa d-izwiren deg-wen. Kif kif. Ẓret kunwi, frut-tt kunwi. D Iɛeẓẓugen i sin, Iɛeẓẓugen isellen akken ilaq. Ad k-iɛuzz Rebbi, ihi ad nezwir kan da. Ɣef umaṭṭaf. Ciṭuḥ-agi d tajmilt, ad nekcem ar usefru. Tajmilt Muḥemmed Belḥanafi, yeččuren acḥal d akufi n teqbaylit taqurant. Xas ahat yedda ḥafi, neɣ yečča aɣrum d aḥafi, iḥerz-itt am tṛemmant, deg umaṭṭaf i yettsifi, anwa ur s-id-necfi, tutlayt yekkes-as tamaqqant. Ar Saɛid Friḥa iqeddcen mebla cceḥḥa deg iseggasen-nni yezrin, ɣef tuddar acḥal yelḥa, deg uguren acḥal yemḥa, d lmeṣbaḥ yeḍwan tudrin. Yeqdec s neyya d leqdaḥa, ttmenniɣ-as lehna d ṣṣeḥḥa, ma d kunwi init amin. Ad nekcem ar usefru Iḥeddaden n wawal. Allah yerḥem Dda Sliman d wid i t-yecban, d imawlan n tmusni jmiɛ. Zuzen-aɣ am llufan, ttekksen-aɣ urfan, mi ara nili deg ufeqqiɛ, s wul zeddigen am waman, nnan xas ifuk laman, win yeṣfan ar d as-tiwsiɛ. Ad d-rnuɣ Ṭaleb Rabaḥ, s tmusni-s nerbeḥ, i wulawen ittekkes aṭṭan. Ddunit i d-neggra tefḍaḥ, nteddu nceṭṭaḥ, yesseɣrat-aɣ-d cciṭan, lɛebd yuɣal d lqasaḥ, ḥaca Rebbi ay d ṣṣeḥ, netta kan ay d sselṭan. Ad uɣaleɣ ɣer Ɛebbasi, s yis i fsiɣ tiyersi, asmi akken deg-i txenneq. Tagmat fell-i tebda tɣersi, s leḥram ay d-ttqissi, ḥettmen fell-i ar d ad tsewweq. Ṣṣwab rran-t lfusi, ayen n dir ad sen-t-nefsi, iṭij deg usigna yeɛreq. Ar at Jennad ad nesteqsi, f ugerruj g usfuqasi, netta i d aḥeddad n wawal. S wawal i yettqissi, yettxiḍ tiɣersi, ɣef tuddar iqreɛ ccwal, lhiba iɣleb-at qasi, yiwen mačči ad t-iɛaṣi, d tamusni i yettnawal. S At Fliqa Lḥaǧ Sɛid yerra lbaṭel d ayeddid, s tsegnit i t-yettɛassa. D lḥeqq dimi yessirid tidet, injer-as abrid, yerra-tt mebla tilisa. Ccwal iga-yas aḥdid, s wawal i t-yettqeggid, ccan-is mazal iressa. Ar At Ziki ad nawaḍ ar win yeṭṭfen asawaḍ asmi akken tella Fransa. Mebla leslaḥ i ten-icwaḍ, s usefru lexbar yewweḍ, yeqqel i uɛdaw d talafsa. S wayen i d-yeǧǧin ḥeppaḍ d aɣebbar, nekkni ad s-nesfaḍ, Smaɛil yedder ar ass-a. Ar Ccix Muḥend Welḥusin, xas lakul ur t-yessin, meɛna yeɣra di tbaḍnit. Awal-is yegzem 50, yeɣleb tirṣaṣin, yenna f laxert d ddunit. D lbaz izedɣen leḥṣin, yesɣar wid ur yessin, yis tettimɣur teqbaylit. Ar Si Muḥ bab usefru, yis i n-tiferru, allaɣ-is iɣleb uzzal. Izerreɛ mebla kukru, xas ulac imru, megrent wid s-ifkan azal. Yezzuzun wi llan yettru, yuklal fell-as ad naru, mazal isem-is yettazzal. Yenna neɛya di ccebka, ma d yir tamuɣli berka, d tafat ay nebɣa nwali. F tmaziɣt asmi yettekka, s rrṣaṣ ɣeḍrent lḥerka, ɣilen ad sen-d-teqqel tili. Mi nnan ad tečč twekka, yemɣi-d di yal tafekka n winna yellan d aqbayli. Lwennas yesteɛfa deg uẓekka, isem-is yeqqim-d i uzekka, tleḥḥu yid-s tlelli. Mmuten mazal ddren, mazal ala i d-heddren, ttweṣṣin-aɣ ɣef wayen yelhan. D nutni i yeččuren tiliwa d icercuren n winna yellan ihan, ǧǧan-d awal yeqquren, d taɛekkazt n wid meḥquren, d lɛafya yesseḥman. Ad tt-xetmeɣ s Dda Lmulud i yefsin leqyud, yesban-d abrid imenza, ileqqem ṭṭejra n lejdud, yerra-tt-id bḥal amgud, yal tamnaḍt ɣur-s yerza, yerra-d tafat i usekkud, ma d allaɣ yellan yeffud, yeswa-d di nnif d tirugza. Yerra-d tafat i usekkud, ma d allaɣ yellan yeffud, yeswa-d di nnif d tirugza. Tanemmirt-ik a Mass Ḥend Twami, neɣ Ḥend Iɛeẓẓugen, Ḥend Twami d isem n n umdan, Ḥend Iɛeẓẓugen d isem unaẓur, akkagi. Ur ẓriɣ ara, ɣur-i, zdat wallen-iw, a CD i d-tessufɣeḍ. Asefru-agi cukkeɣ ulac-it. Ẓriɣ, berra CD i t-id-teɣriḍ. Tanemmirt. Snat tejmilin deg yiwet, amek akken qqaren, yiwet i wid akk iqeddcen i ṛṛadyu, ḥers-ik. Sin akin teffɣeḍ ɣer tejmilt imedyazen d wid akk ixedmen, wid iqedcen ɣef teqbaylit. Voilà. Awi-tt-id i Sliman Ɛazem, ar Yusef Uqasi, Lḥaǧ Sɛid, Smaɛil Azikiw, Si Muḥ Umḥend, Ccix Muḥend Lḥusin. Tenniḍ-d yiwen wawal, awal-is yegzem 50. Acu yebɣa ad d-yini? Awal-is yegzem 50, au lieu ad d-tiniḍ 50 wawalen, yiwen wawal yegzem 100. D'ailleurs, nemǧadal ɣef wawal-agi, sin iberdan, nniɣ-as annect-agi ur s-zmireɣ ara ad d-ciwreɣ d ccix ay axir. Asmi t-xedmeɣ ass amezwaru, xedmeɣ-t awal-is yegzem 60. Yella wi d-yennan acuɣer 60, axaṭer 60-agi d Leqran. Aha, 60 ḥizeb. 60 ḥizeb. Rriɣ-t ar 50. Ssenqseɣ-as-d 10. Ssenqseɣ-as-id, tura tella lqafiya, yella wayen nniḍen, xaṭer quand même 50 aṭas, 60 aṭas. Yella wi d-iɛawden diɣ, acuɣer 50, acuɣer mačči 60, axaṭer awal n Ccix Muḥend d ayen yecban Leqran. Acuɣer mačči 70? Acu k-d-nniɣ, axaṭer 60, aṭas i k-yeqqa 60 ḥizeb. Nniɣ-as annect-agi ur s-zmireɣ ara ad waliɣ win i yi-yugaren. Yiwwas dɣa yeḥḍer Ccix Cwali, yella yiwen ccix n lǧameɛ, dɣa din, Ccix Ɛebdelḥamid, steqsaɣ-t, nniɣ-as: "A Ccix, yella waya, yella waya, amek?" D acu i d-yenna? Yenna-d: "Ma d Lḥaǧ Sɛid n At Fliq, awal-is d Leqran, ccɣel yerra-t ar teqbaylit." Yenna-d Ccix Muḥend, d lḥikma i yesɛa, mačči d Leqran. Ar imi s-nniɣ, yenna-d: "Acuɣer mačči 40, acuɣer mačči 70?" Nniɣ-as akka, axaṭer asefru mi ara d-iffeɣ, yeffeɣ-d. Twalaḍ tura, axaṭer yenna-d d lḥikma, yenna-d axaṭer awal n Ccix Muḥend d lḥikma, mačči d Leqran. Yenna-d awal n Ccix Sɛid, nnefṣ ameqqran deg-s d lfetwa neɣ d ṭṭerǧama s taɛrabt ar teqbaylit. D Leqran i yerra ar teqbaylit, twalaḍ, yexdem. Toujours akken i d-neqqar, wagi ad iqqim d ṛṛay n Ccix Ɛebdelḥamid. Akka, d ṛṛay n Ccix Ɛebdelḥamid, n Si Muḥend Saɛid At Umeqqran. Voilà, mmi-s Lḥaǧ Arezqi, akka, ẓriɣ, ad yenfeɛ Rebbi s lbaraka-s, ad yeqqim kan d awal-is, imi ahat ula Ccix Muḥend Lḥusin d ayen nniḍen irkelli. Nsellem fell-ak, a Ccix Ɛebdelḥamid. Ayɣer tura i k-d-nniɣ yegzem? Nekkini selleɣ-t yewzen. Yewzen di taẓeyt. Yegzem, acu d-neqqar? Yegzem kan akkagi qbala, bac ad ntawaṛ deg umeslay, yiwen wawal yegzem. Yegzem 50. Yegzem 50. Ha-t-an ihi, i wid yeqqaren yewzen, qqaren yegzem s teqbaylit, mačči ad iruḥ qbala ar yiswi akken qqaren akkenni. Tanemmirt, aṭas i d-tbedreḍ. Aṭas imedyazen i d-tbedreḍ, ladɣa Si Muḥend Umḥend. Tenniḍ-d xas ulac imru. Acu yebɣa ad d-yini wawal-agi? Ahat i lweqt-is ur ttarun. I lweqt-is ur ttarun ara. Nnefṣ ameqqran d timawit kan i d-yeqqimen. Jemɛen-t-id wid i s-ifkan azal, acu d-neqqar. Xas ulac imru, megren-t wid s-ifkan azal. Tekfiḍ-tt-id s tejmilt i Mɛemmri, ha? I Mɛemmri. Ula ma llan wid t-izwaren, yella yella Bulifa, yella i teswiɛt-nni déjà yella, yella Mulud Ferɛun, yura fell-as. Amud isefra akk qrib ay ɣriɣ d amezwaru, d win n Mulud Ferɛun ɣef isefra n Si Muḥ Umḥend. D ayen icebḥen aṭas, d tajmilt s wazal-is akka i nezmer ad d-nini i wid i s-igren ahat tablaḍt n lsas i teqbaylit. Akka, tanemmirt. Nafeɛ, awal ɣef awal, awal ɣef awal, awal ɣef usefru i d-nesla. Yeɛṭih ṣṣeḥḥa ay ameddakel-iw Ḥend. Parce que yejmeɛ-d aṭas iḥeddaden n wawal deg yiwen n usefru, deux pages à peu près. Donc, ma ca Allah, ma d Dda Lmulud Mɛemmri, d Sliman Ɛazem, d Yusef Uqasi, d Smaɛil Aziki, Allah ibarek. Donc, yelha, d asefru igerrzen, yesɛan azal. Voilà. Yiwen useqsi kan nniḍen, Smaɛil Aziki, deg usefru-inek, ɣef akken ad nefhem deg usefru-inek, yedder deg wasmi i d-ikcem Ṛumi, asmi tella Fransa. Ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ akkagi lewhi deg wayeg yedder Smaɛil Aziki. Ur ẓriɣ, ur ssineɣ ara. Almi, d'ailleurs, almi d asmi kecmeɣ ɣer ṛṛeḥba, yella kul ar usefru-agi deg uɣerbaz, i ẓriɣ belli yella Smaɛil Azikiw. Xaṭer zik, ahat nessen Si Muḥ Umḥend, nessen Ccix Muḥend, mais wiyiḍ-agi kan akka. Ulac wara ɣ-d-yinin, ulac wi tebɛen ccɣel-agi, bac a ɣ-d-yini yella flan neɣ yella flan. Yusef Uqasi, atan zdat tewwurt, ur sliɣ ara yis almi d asmi. Teɣriḍ Mɛemmri. Almi, s melmi? Si melmi kan. Isefra iqdimen n teqbaylit n Mɛemmri, d netta i t-id-iskeflen ugar. Kif kif akk, aql-i d ajennad ula d nekkini. D'ailleurs, même wwiɣ-d Yusef Uqasi, ufiɣ-t i temlilit, ufiɣ-t yura-t win Muḥend Lɣebbarini, win akka n At Zellal. Ihḍer-d akk fell-as, mais ulac, ḥaca yiwen usefru d amecṭuḥ i yellan n wayen i d-yenna Yusef Uqasi daxel umud-nni. Ah, ccah, tkemzeḍ-iyi-d anda akken bɣiɣ. Mačči wi d-yusan ad isgember ɣef imezwura-nneɣ. Ɣriɣ ula d taktabt-nni, Muḥend Ɣebrini. Nettsellim fell-ak, a Mass Ɣebrini. Akka, tanemmirt, twalaḍ tura awal am ubeɣli, akka qqaren akkenni. Awal yettawi-d. Awal yettawi-d wayeḍ. Mass Nafaɛ. Mass Nafaɛ Cwali, asefru-inek amenzu. As-d-nsel, sin akin ad nuɣal ar wawal ɣef leqdic-ik ula d keččini. Donc, ad zwareɣ deg usefru, ur t-id-seddaɣ ara deg uḍebsi-agi-inu, CD. Puisque d taggara useggas. Tiwwura useggas. Tiwwura useggas, atan ifuk useggas 2020. Qrib d yennayer, ncallah ad d-iniɣ asefru-agi ɣef yennayer, ncallah ad awen-iɛǧeb. Donc, semmaɣ-as Yennayer. S lferḥ yewweḍ-d yennayer, i ɣ-d-yesmektayen Cacnaq. D agellid yuklal leqder, yewwi-d lhiba ɣer uxellaq. Deg umezruy yeǧǧa-d later, ad t-nesfuggel akken ilaq. Ixef useggas i s-qqaren, d tawwurt useggas ɣer wiyaḍ. Deg yiwen wass i t-sfugulen, ɣas d tagrest, lḥal d asemmaḍ. D tazart d ttmer i tetten, d tiɣrifin lexfaf d ucebwaḍ. Tiɛebbajin sut tqendyar ad heggint imensi, iwumi rrant sebɛa isufar, tawacult ad d-zzin i uḍebsi, ad ččen seksu d ubiṣar s uyaziḍ akken i ten-ttmenni. Ass-a, igerdan ad seṭṭlen, tikkelt tamenzut am akka. Ad beddlen ula d inyen, d lfal i liser d lbaraka, akken lerẓaq ad neflen, d ussan iǧuǧgen i uzekka, akken lerẓaq ad neflen, d ussan iǧuǧgen i uzekka. Tanemmirt i Nafaɛ, Yennayer, d asfillet, akken ad ig Rebbi aseggas-agi, akken qqaren akkenni, ad yeffeɣ, ad tt-issufeɣ Rebbi ɛla xir, akken qqaren akkenni. Amin, amin. Nxaq, nxaq, melmi ara, akka, ulamma yegla-d s wayen ilhan, imeɛna ugar i d-yegla s wayen i ɣ-iḥejben, akken qqaren akkenni. Alors, Yennayer netteqqen-it ar Cacnaq, akkagi, awal ɣef wayagi. Donc, Cacnaq d agellid n zik, la 17e dynastie, je pense. Iḥureb ccɣel win yellan, Cacnaq-nni, plutôt, aferɛun-nni n yimir-nni, 17e dynastie. Donc, ccɣel lbaṭel yennuɣen contre lḥeqq. Donc, yenṣer-it Rebbi lweqt-nni, donc après, voilà, yeggra-d yisem-is ar ass-agi. Tenniḍ-d yewwi-d lhiba ar uxellaq, iban axellaq, voilà, neɣ yefka-yas lhiba uxellaq, bon, ur tedduɣ ara deg wawal-ik belli le 17e, la 17e, ahat uqbel maḍi. Meɛna, Cacnaq aṭas i k-yeqqaren, yezdem ɣef Maṣer, Iferɛunen, Yuɣ lḥal netta Cacnaq dinna i yella yakka, yuɣ aẓar dinna, yella gar iɛeskriwen-nsen, voilà. Akka. Sin akin diɣen, tuɣaleḍ ar wansayen. Amek nesfugul yennayer, voilà, aɛesqi bu sebɛa isufar. Tella kan yiwet lḥaǧa, lukan teskeḍ ttmer-nni ɣef tazart, axaṭer wagi d amen ikcem ttmer-agi. Voilà. Tebder-d yiwet lḥaǧa, d tidet, d asemmiḍ, imeɛna di yennayer ttseṭṭalen i warrac. Ur ḥṣiɣ ara ma mazal leɛwayed-agi ar ass-a, ma ɣur-k a Mass. Wacu kteɣ n txeddmen ara. Tura d asemmiḍ. Mačči d asemmiḍ, mais ttwalin kan ayen nniḍen. Ciṭuḥ-nni seksu kan tura ttṛebbin imezran. Ad ččen ẓid ayen nniḍen akk ad ttwalin ara. Netta yuɣ lḥal yennayer tilaq, ur ẓriɣ ara, d tagnit i wakken ad nesseɣz di leɛwayed ugar, wala ayen nniḍen. Tanemmirt, tenniḍ-d tekkseḍ-t-id berra u CD, mi tesɛiḍ ula keččini CD, yakk d umud isefra, s tira, yakk d tmesliwt. Acuɣer akkagi i ten-id-tessufɣeḍ di sin ɣef tikkelt, i tmesliwt, i tɣuri? Donc, déjà, timesliwt yelha ad tesleḍ la voix. Donc, y a pas mieux. En même temps, taɣuri, le livre yelha ad tesɛuḍ akkenni, c'est les mêmes titres, 15 titres. Donc, xemmeɣ-ten-id, nniɣ-as, même le livre-nni ad yenz plus facilement pour communiquer mieux le message, ticki yedda yid-s le CD, aḍebsi. Ad ddun akken. Ad ddun akken. Donc, win yebɣan le CD weḥd-s, aḍebsi weḥd-s, tyawa akkenni, ma ulac, Tzemreḍ ad d-taɣeḍ CD weḥd-s, amud weḥd-s, neɣ kan akkenni, bessif akken i teddu? Xaṭi, ccɣel, CD, win yebɣan, zeɛma, personnellement, ttakeɣ win yebɣan CD, axaṭer llan wid fkiɣ-asen CD, yeffeɣ-d deux, trois semaines avant. Donc, après, rniɣ-asen livre weḥd-s. Mais llan kra, donc, même les librairies, ama dagi Ayt Mulud, neɣ librairie, le salon du livre Cheikh, neɣ le salon de la paix, livre, la rue de la paix. Donc, fkiɣ-asen CD, livre, daxel les pochettes, i ten-xedmeɣ. Donc, CD daɣen, yella anda yettnuzu weḥd-s. D ayen icebḥen aṭas, tsemmaḍ-as isefra n ubeddel, sin akin argaz. Ur fhimeɣ ara. Donc, amek ara k-d-iniɣ tura, zeɛma ad d-iniɣ le projet-inu n tmedyazt, il s'articule autour de, annect-agi, amzun ad d-iniɣ c'est d iswi principal, isefra n ubeddel. J'aurais pu as-semmiɣ tamedyazt n usenfel, mais comme ça, plus le souci de communiquer le message, tamedyazt n ubeddel, isefra n ubeddel, fehmen-ten akteṛ lɣaci. Acu yebɣa ad d-yini wawal-agi asenfel, xaṭer aṭas ur t-id-nefhem ara. Asenfel, le changement. Le changement. Changer, voilà. Tamedyazt n usenfel, donc isefra n ubeddel. Yettsemma teffeɣ i weɛbar-nni aqdim, isefra, d tamedyazt tamaynut, s wudem amaynut. Isemlal lḥaǧa n lumuṛ n ddin akked la philosophie n ddunit, et cetera. Voilà. Ayagi fehmeɣ-k-in, tagi lumuṛ n ddin ɣriɣ-tt-id di tazwara. Argaz. I wergaz, acu i t-id-iskecmen ar daxel-agi? Donc, argaz, ccɣel, twalaḍ zzman amek iteddu. Aṭas n lumuṛ i ixerben, i iɛewjen, yeqwa lbaṭel, tamḥeqranit, lmenker, et cetera. Donc, nniɣ-as, sbeddeɣ-t-id argaz, amek ccɣel akka ad tenkmal trugza ɣer wemdan. Awufan ad yili ssmaḥ, tagmat, tirugza, ccɣel, ad nessenqes au moins, xas petit à petit, ayen ur nlaq ara, ayen n dir, et cetera. Ad netbeɛ, ncallah, abrid n lewqama, yeččuren d ṭṭaɛat, d tabɣest, d asirem, et cetera, ar wayen yelhan, ncallah. I wid i d-isellen, Mass Nafeɛ Cwali yenna-d isefra ubeddel amenzu, xaṭer yella wuṭṭun-nni un. Un, voilà. Un. Donc, sin akin seddaw-as, s umeqqran, s uberkan, argaz. Agi ahat yessawal umud nniḍen? Bien sûr, déjà wis sin yezmer, dans 6 mois, 6 wagguren yezmer ad d-yewjed. Ad s-nsemmi isefra ubeddel sin. Mmektit-d, wis sin semmaɣ-as mmektit-d. Mmektit-d. Akka, la cwiṭ tḥerci deg wayagi, neɣ aṭas. Ẓer a Murad acu i d-yenna, yenna-ak fkiɣ isidiyen. Netta CD txedmeḍ s tedrimt-ik. Akkagi, ar melmi netta akkagi d tikci isidiyen? Twalaḍ ar wanda nessaweḍ. Wallah. Tilaq ad t-aɣen. Mačči d tikci ara tefkeḍ. Akka neɣ. Surtout lḥaǧa yesɛan azal. Voilà. Ulac i yesɛan azal am tmedyazt. Nezwar deg wawal deg-s, fell-as i tebna tsekla taqbaylit. Nebɣu neɣ neqqim, nɛebba-yas aṭas di tmedyazt. Tanemmirt, ur ḥṣiɣ ara, semḥ-iyi ur yi-d-tefkiḍ ara awal, ur yi-d-tefkiḍ ara awal. Dɣa ɣef wayagi akk i d-nemmeslay, awal-ik? Ɣef Mass Cwali. Ɣef Mass Cwali, neɣ ɣef tmedyazt-is, neɣ ɣef leqdic-is. Tamedyazt-is, généralement, tettnadi abrid iṣeḥḥan. Xaṭer tura aṭas iberdan. Yal yiwen ansi yettɛedday, netta abrid-nni iṣeḥḥan nettu-t. D annect-agi akk ay d ugur i nesɛa nekkni. Ulac wara k-yinin stafillah neɣ ad yesseḍlem iman-is. Win mi thedreḍ, ad k-yini tagi neɣ tihin, neɣ yemma-s n tmurt, neɣ ulac wi yesseḍlamen iman-is, netta ansi d-ikka ṭṭlem akk deg-neɣ. Yeqqar, tqabact. Yeqqar-ak: "كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته." Fell-ak yeɛfu Rebbi. Xaṭer d tagi akk ay d ṣṣeḥ, yiwen mu irebbi ara arraw-is, ur d-ittruḥ ara uselway n tɣiwant ad k-t-irebbi, neɣ uselway n tseqqamut, neɣ ad k-irebbi, ad k-iqeɛɛed axxam-ik, neɣ ad k-iqeɛɛed, ad k-ibnu tarwa-k. Akken i s-yenna umedyaz-nneɣ ameqqran, wi bɣan ad tṣeggem, ad tṣeggem, ad iṣeggem, ad iṣeggem iman-is uqbel ayagi. Ayen d-ijebbden lwelha diɣ deg wayen i d-isuffeɣ, beɛda d CD, beɛda CD, d tira. Yura akken ilaq, izwal uran akken ilaq, s tmeɛmrit akken tettwasɣar akka imir. Ur nettaf ara yagi aṭas, beɛda ar icennayen, tikwal Allah alamma, acu ara d-iniɣ, mačči kan ad d-greḍ nnehta, tikwal alamma teṭṭfeḍ aqerruy-ik, axaṭer sseqdacen taqbaylit-agi, ttarun-tt akken kan, akken kan i sen-yehwi nutni. Lukan ahat d tafransist neɣ d taɛrabt ad ciwren. Mass Cwali, keččini mačči d lḥirfa-k, keččini d aselmad n tefransist. Fehmen-k-id, fehmen-k-id wid i d-isellen, axaṭer amek i tettmeslayeḍ s rrun, yettuɣal daɣ, iban kan déformation professionnelle. Ṣafi kamek. Iban tcawareḍ. Wa, ad ak-d-iniɣ tajmilt d tameqqrant i ccix-iw, i CEM, Mass Ṣaḥki Naṣer, i yellan tura yettkuriji-yi, surtout le projet-agi amezwaru, yekuriji-yi plusieurs fois, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, yeɛni tajmilt-is meqqret. Yis i ssawḍeɣ ad lemdeɣ tamaziɣt, tira-ines. Voilà. Nettsellim fell-ak aṭas, a Mass Naṣer Ṣaḥki, yakk d amaswaḍ n tmaziɣt, d amaswaḍ n tmaziɣt. Yella wayeḍ diɣen ur yeswaḥ akkenni, tarbaɛt n Yugurten, Ɛebdellah Ṣaḥki. Ɛebdellah. Tawacult, tawacult. Nettsellim akk fell-asen. Allez, ad nuɣal ɣer tmedyazt, ad nuɣal ɣur-k, a Mass Ḥend Iɛeẓẓugen. Acḥal ḥemmleɣ isem-agi n Ḥend, axaṭer iruḥ. Xas ini yenqeḍwa. Yeqwa ara. Xas ma ad d-tiniḍ Ḥend, ad k-yini Ḥend. Llant les régions tessin, ruḥ ɣer Bni Dwala. D acu i d-yenna? Yenna-d, isem-agi n Ḥend, n At Jennad neɣ Iɛeẓẓugen. Ah, voilà. Ih, ǧǧihin n Bgayet, lukan tawḍeḍ ar dihin, qqaren Hend. Hend ar Lhend, cudden. Ih, deg wakken ur yettwassen ara, akka i qqaren. Asefru-inek wis sin, ihi? Asefru wis sin, taqbaylit, taqbaylit, wagi uriɣ-t ɣef tmeṭṭut taqbaylit. A taqbaylit, taqbaylit, a tin yecban tafat. Teṭṭef leɛwayed d tjaddit, deg-s ur ttɣurrun lewqat, ur tettɛic di tergagit, ugur tufa-yas tifrat. Taqbaylit amzun d tafsut, tnur akk s ijeǧǧigen, s yis tettifrir tagut, tekkes lxiq i wulawen, win tt-ikesben d tameṭṭut, fell-as fukken isennanen. Cubaɣ-tt amzun d tasekkurt, tin yesselqaḍen iferraǧ. Daxel neɣ berra n tmurt, d tanaṣlit kan ay teḥwaǧ, i tarwa-s telli tawwurt, ṣṣber, nnif d lkuraǧ. Cubaɣ-tt amzun d taninna, tɛella tennig tiyiḍ. Axxam s yis yettnerna, yekfa uɣilif d usemmiḍ, afennan fell-as yecna, yebɣa ad tt-yesɛu d aceṭṭiḍ. Cubaɣ-tt d afettus wis sin, yiwen ur yekkat ara llir. Ɣef wayla-s teččur d tismin, ad temmet ur tettwexxir, ad d-cehden fell-as lesnin, aɛdaw tuɣal-as d ddkir. Deg uxxam nettat ay d lsas, ma ur teǧhid leḥyuḍ fsin. D tigejdit f jga lemmas, ma ulac ad yerẓ ɣef sin, teṭṭef merra isulas, tarwa-s muḥal ad tt-ɛaṣin. Taqbaylit ad tt-tṛebbiḍ akken ad tt-tesɛuḍ d leslaḥ, d lebɣi-k yid-s ad twaliḍ, d lsas yebnan ɣef ṣṣeḥ, di tili-s ad teddariḍ, udem-ik ar d ad yennecraḥ. D Tinna yecban tiziri, yettaken tafat i yiḍ. Xas taɛkemt ɣef yiri, tettifsus ma tettwaliḍ, fell-as ad d-nger tiɣri akken ur tt-ittḥaz usemmiḍ. Cubaɣ-tt amzun d taweṭṭuft tezga ɣef tarwa-s tgummer. Teṣber i lḥif d tagut, i wexxam ad d-teg liser, s yis ad ɣellten tafsut, ad ɛicen i lehna d sser. Taqbaylit a tizizwit yefkan afud i teɣrast. Tgummer ṣṣbeḥ tameddit, ur tcebbut di terẓaẓt, ddwa-s i mkul tawaɣit, nekk ad tt-aruɣ di tmedyazt. Axxam ur tebni tmeṭṭut, d acu ara yexdem wergaz? Ma yella teɣri tefsut, laẓ deg unebdu a ɣ-iḥaz, fell-aɣ ur tufrar tagut, ur yettfak fell-aɣ ɛawaz. Axxam ur nesɛi tawwurt, d acu ara s-d-gen leḥyuḍ? Axxam ur tezdi terbut, deg iɣisi-s ara tedduḍ, ma yella ur teḥriz tmeṭṭut, tafat ar d ad tt-tettarguḍ. Ma ur teḥriz tmeṭṭut, tafat ar d ad tt-tettarguḍ. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Tif tameṭṭut iḥerzen, tayuga ikerzen. Yeččur d tugniwin usefru-inek, aṭas i yecnan taqbaylit, imeɛna keččini tenniḍ taqbaylit, taqbaylit. Snat n tikkal. Axaṭer taqbaylit-agi, yal wamek i tt-yettwali, ma d taqbaylit, ma d isem-nni kan, mačči d taqbaylit. Safi, ilaq ad tili d taqbaylit sufella, u ad tili d taqbaylit ula daxel. Tanemmirt, yadra yedda-d deg usidi-agi? Wa ur d-yedda ara, berra usidi, berra usidi, ɛla kulli ḥal, ttprépariɣ ad xedmeɣ livre, ammud isefra, ammud isefra, mazal ur d-yeffiɣ ara. Ammud isefra, ihi mačči d ayen yellan daxel usidi. Mačči d ayen yellan daxel usidi. Tura ma ad nawi awal ɣef usidi, axaṭer taygra ifassen-iw, tamezwarut akk, tamezwarut akk d tugna i tserseḍ ɣef usidi, d axxam n Leqbayel, umi yekkes ssqef, sin akin la ttwaliɣ lberaq deg yigenni, akkagi, ur s-tefkiḍ ara azwel, txedmeḍ kan Ḥend Iɛeẓẓugen s ufella-s. Yerna tugna-agi s uberkan d umellal kan, en noir et blanc. Tura xedmeɣ-t-id akken, axaṭer axxam n Leqbayel, nuɣal ur t-nettwali ara. Alma ɣ-d-teɛma tafat ara t-nwali. Alma ɣ-d-teɛma, alma newweḍ ar wanda ur nettwali ara, ara nwali axxam n Leqbayel. Acuɣer? Wamag deg-s i d-nekker, deg-s i nedder, ass-agi ad s-nefk azal. Netta, neǧǧa-ten yegrurej. U tis snat, ur s-fkiɣ ara azwel i usidi-agi, xaṭer ma s-fkiɣ azwel iṣeḥḥan, ahat ur t-qebblen ara. Ahat ur t-nqebbel ara. Yaxi, d ayla-k. D ayla-w, ccah yehwa-yi. Ccah yehwa-yi. I yumar ad d-nini ccah yehwa-yi. Ah, nekkini tura, d annect-agi anaẓur d ayagi. D annect-agi ay d ugur. Yeɛni ɛedda-d akkagi uzwel deg uqerruy-ik? Ur d-iɛedda ara, axaṭer xeddmeɣ ɣef ddunit d yir zzman. Darni qqar, même nniɣ-as as-ixdem azwel, lmelḥ i yekker uwekkiw, finalement ur t-yexdim ara. Ah, twalaḍ, di lmelḥ i yekker uwekkiw, ur ẓriɣ ara ma i d-tfehmeḍ awal-agi. Aha kan, aha kan. Ad d-yemɣi igerninuc di lkanun, lmelḥ i yekker uwekkiw, ad llsen yezgaren, ad tesleḍ s yezgaren, ad llsen. Aha kan, taqbaylit. La ibarek, Tesma, yebɣa ad d-yini d lmuḥal. D awezɣi neɣ d lmuḥal? Mačči d awezɣi. Di lmelḥ i yekker uwekkiw, awal-agi d awal n ccix, n Lḥaǧ Saɛid. Lḥaǧ Saɛid. Ad t-idker Rebbi s lxir. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yekker uwekkiw, asmi s-yenna yekker uwekkiw i lmelḥ, asmi imusnawen uɣalen ar rrif, qeblen lbaṭel, qeblen akk ayen nniḍen. D acu ara nelmed nekni? Mi ara k-yini yiwen acuɣer tettkeyyifeḍ, netta igerru deg ufus-is. D annect-agi, amek ara tlemdeḍ ar win akken ur nesselmad ara? D annect-agi ay d ugur. Asmi widak-nni, imusnawen-nni, uɣalen ur d-ttaken ara ayen akken lɛali, yekker uwekkiw deg-sen, axaṭer yenna-ak, awekkiw-agi, asmi yekker uwekkiw i lmelḥ, yenna-as zik, aqeddid. Akk yal lḥaǧa ara ixesren, ttarran-as lmelḥ akken ur txeṣṣer ara. Akken ur txeṣṣer ara. Donc, amusnaw yettqerriɛ wiyaḍ, wid ur nessin ara, ɣef yir abrid. Asmi amusnaw-nni Yekcem deg yir abrid. Deg-s i d-tekka tiyita. Asmi amusnaw-nni yekcem deg yir abrid, yekker uwekkiw deg-s. Asmi lmelḥ-nni yekker uwekkiw deg-s, s wacu ara tmelḥeḍ ayen akken ara ixesren? D annect-agi, tura, d'ailleurs, yella même yiwen usefru, dɣa asma fkiɣ-as azwel-agi di lmelḥ yekker uwekkiw, yella daxel-nni. Ih, meɛna ur d-iban ara, ur d-iban ara, xaṭer tilaq ad nseɣzef cwiṭ awal, ayen ilaqen ilaq. Yella wannect. Ayen ilaqen ilaq. CD gar ifassen-iw, neɣ tajellabt u-CD akken neqqar akkenni, bedren-d deg-s tesɛa isefra. Tesɛa isefra, meɛna mi ara terzuḍ ar daxel, ad tafeḍ nnig n 30. 26 icbir. Neɣ ma ɣliḍeɣ ara, ur ẓriɣ ara, dɣa d kečč i d bab-is, d kečč i yeẓran, 26 d asefru. Tura ad d-inin, acimi ur tteddun ara di 26? Acimi ur tteddun ara di 26 n isefra, yerna izwal isefra-agi? Akka, acu k-id-nniɣ, yella wacu yettilin d ugur. Tamurt-agi tuɣal d ugur, asmi tuɣal d ugur, anda ara terr? D annect-agi i ɣ-yeǧǧan akken. Ahat ur k-ttwafaqeɣ ara. Axaṭer tagi d taẓuri. Tagi d taẓuri, yerna d ayla-k keččini, xellṣeɣ-t, xedmeɣ-t-id s tfucal iɣallen-iw, ad yi-d-txedmeḍ ayen bɣiɣ. Voilà, bɣiɣ azwel, aru-yi-d azwel. Yerna tilaq tira akken ilaq. Newwi-d awal, Mass Cwali, tilaq awal, ilaq ad yaru akken ilaq. Tilaq ad yaru akken ilaq. Ur ilaq ara nettsemmiḥ i tigi, mačči d timecṭuḥin, axaṭer ayagi d ayen ad d-iqqimen di lebda. Wagi d udem umedyaz n Ḥand Iɛeẓẓugen. Akken tferneḍ tawlaft neɣ la photo neɣ tugna, ara ḥettmeɣ fell-as ula d netta, illa d win i t-id-issufɣen. Ayɣer ɛni keččini ad tawiḍ idrimen, nekkini i d-tefkeḍ yir udem i leqdic-inu? Hataya. Ma nuɣal-d kan ar usefru i d-nesla, iruḥ yiwen wawal, tesqedceḍ, tamezwarut tesqedceḍ aṭas, aṭas n yinzan. Aṭas, lḥiḍ, isem-is, axxam ur nesɛi tawwurt ur zeddigen leḥyuḍ, tkemmleḍ akkin ɣef tmeṭṭut, i d-tugmeḍ iban di timawit-nneɣ, di tsekla timawit, tenniḍ-d tezga ɣef tarwa-s tgummer. Ah, tgummer, d tizizwit. D tanegmart. Cubaɣ-tt amzun tizizwit, tezga ɣef tarwa-s tgummer. Umbeɛd i t-id-tesfehmeḍ, axaṭer nekkini akken sliɣ, sliɣ-as-d. Cubaɣ-tt amzun d taweṭṭuft, tezga ɣef tarwa-s tgummer. Taweṭṭuft twalaḍ tezga d taxeddamt. Akka. Tameṭṭut am tweṭṭuft. D a-CD i d-iffɣen i 2019. Ɣur-s aseggas, neɣ ala? U 20. U 20. Yeqqim waḥed 8 neɣ 9 wagguren bac yeffeɣ. D acu d-neqqar, tamurt-agi anda newweḍ. Déjà, akkagi, ciṭuḥ-nni kan izewlen i d-xedmeɣ. Lukan yella wayen yellan daxel, ahat ur d-itteffeɣ ara akk maḍi. Xaṭi ad d-yeffeɣ. Xaṭi ad d-yeffeɣ. Ur ẓriɣ ara. Nekkini ḍemneɣ kan ad d-yeffeɣ, xaṭer tikwal d nekkni i ixeddmen l'autocensure, akka i s-qqaren. Uqbel ad nekcem, a Murad, ilaq wid i d-isellen ad ḥṣun, asmi nxeddem un briefing dihin, yenna-ak, ur ḥṣiɣ ara tura, llan isefra, yadra d isefra i bɣiɣ nekkini, neɣ wid tebɣam kunwi. Ala, uma, nekkni akkagi. Awi-d isefra ilaqen ad ten-id-tawiḍ. Hataya. Ur ilaq ara nzeggir acruf zdat umeksa, neɣ aẓru zdat umeksa. D annect-agi i d ugur. Nniɣ-as win mi rran taqlaḍt d rsem, ar d as-mudden isem deg-neɣ ad ixemmel dɣa. Ur qebbleɣ ara taqlaḍt. D annect-agi, ur qebbleɣ ara, ur qebbleɣ ara, ur qebbleɣ ara ad dduɣ yid-s. Hataya. Ṣafi ad uɣaleɣ ar d rrif. Ala, ur ttuɣaleɣ ara d rrif. D annect-agi i d ugur. Alamma dayen tewweḍ, tewweḍ tidi, tewweḍ tyerza s aḥdid. Alamma tewweḍ tyerza s aḥdid, meɛna nekkini ad kerzeɣ, axaṭer ẓriɣ belli ilaq-iyi. Ay aseɛdi-nni. Xaṭer kečč telliḍ deg wannect-agi, ad tkerzeḍ, teẓriḍ amek ara tkerzeḍ. Nekkni iḍelli kan i d-nekcem ar da. Ṣafi, mazal ur nessin ara nekrez bac. Ala, nsell akk i Lwennas Meɛṭub, nsell akk i Ulaḥlu, nsell akk. Yella wannect-agi. Sɣersen leqyud, dayen, tura teggra-d umbeɛd ar ɣur-neɣ. Ay adra, nezmer i wayenni, ad neddu deg ubrid-nni, neɣ diɣ mazal ad nxeddem nekkni tifukal, akken neqqar akken. Semḥ-iyi, di leɛnaya-k. Xaṭer ayen ilaqen ilaq. Yella wawal diɣ, sliɣ-as i ckit llir. Llir, lkuf, afus, xtal. Yiwen ufus ur yekkat ara llir. Yiwen ufus ur yekkat ara llir. Ad nafeɛ awal, nesɣezf awal cwiṭ, am akken nesɣezf diɣ ɣef leqdic-ik, awal ɣef gma-tneɣ, neɣ ɣef leqdic n gma-tneɣ Ḥend Iɛeẓẓugen. Ɣef leqdic s umata. S umata, neɣ akken i k-yehwa. Neɣ ɣef usefru i d-nesla, akken i k-yehwa. Asefru-agi, justement, iɛǧeb-iyi mliḥ, taqbaylit, taqbaylit. Donc, tameṭṭut amek i ilaq ad tili, d nettat i d lsas. Argaz d ajgu alemmas, akken qqaren. Donc, d'ailleurs, nniɣ-as ad s-tebɛeɣ ma yella nniɣ-d asefru wis sin ɣef urgaz, ncallah. Uqbel ayagi, uqbel ayagi, axaṭer kunwi, yiwen deg unekcum Iɛeẓẓugen, wayeḍ d tuffɣa Iɛeẓẓugen, temǧalasem akka, temyussanem akka? Acu? Donc, yella deg ugraw imedyazen Iɛeẓẓugen. Mi myussan uqbel, iceyyeɛ-it-id ɣer Mass Ṣaḥki Naṣer. Pour la saisie, ccɣel akken tɛawneɣ, yettaru-ya netta tamedyazt. Voilà, tira s taɛrabt i yettaru, mi d tamaziɣt. Donc, ɛawneɣ, saisiɣ-as plusieurs poèmes, alḥemdulillah. Donc, même ɣef wammud-agi-ines isefra. Donc, ttɛawaneɣ-t yis cwiya, cwiya, ncallah. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, ula d nekk, ur ẓriɣ ara ayagi, meɛna iban, iban wacu i ken-icerken. Ufan Ṛebbi, win issnen kra, ad t-yelmed wayeḍ. Voilà, s-yefka afus n tallelt i wayeḍ. I wayeḍ. Aseqdac-a tamaziɣt, afus n tallelt, ba, ba, ba. Tanemmirt a Murad. Allez, ad nuɣal ar ɣur-k a Mass Wali, asefru-inek wis sin. Argaz. Tirugza, tirugza ur tettnuz, ur trehhen. Di leswaq ur tt-tettafeḍ ara. Argaz qlil wara t-yafen, yewǧed i yiɣeblan merra, mačči am win iregglen ama di ṭṭiq neɣ di tamara. D lmumen ur yeskiddib ara, yerna iḍuɛ lwaldin-is. Ma d win ur nettamen ara, yeskiddib akken yettneffis, imawlan ur ten-iwala, am wi ṛebban azrem s iri-s. Argaz iles-is d aẓidan, azmumeg deg udem-is yezga, yettsemmiḥ ɣas yecceḍ wemdan, yeẓra leɣlaḍ ansi d-yekka, ixeddem ala ayen yelhan, ifuṛes ṣṣbeḥ ar lɛica, yesteqniɛ s cwiṭ yellan, yettanzi Ṛebbi dima. Yerked ur iḥemmel ccwal, ɣas ma ɣelben-t wurfan. I Ṛebbi i ireffu tikwal, ticki kan yeffeɣ wemdan, ɣef wakken teddun lecɣal, di lmizan n ccṛeɛ d liman. I cci n tmurt-is yefka azal, ur t-yettbeddil s imelyan. Ama d amassan neɣ ala, yefhem d win yettqelliben. Deg ubrid n tmusni yelḥa, d ddunit i t-isseɣren. Tarda n wallaɣ ur tḥuza, d ilelli deg uxemmem. Ma yesɛa ccek di lḥaǧa, yettcawar widak yessnen. Argaz ma yezmer yettfaras, tagnit ma tettunefka-yas, yesdukul wid iferqen. Yeẓra d acu i d ssebba-s, imi akka bḍan wulawen, yezga dima d alemmas, yak s lḥeqq kan i iweddzen, ur yessexdam tixidas, ur yessexdam tixidas, s tidet kan i iweddzen. Ur yettxalaḍ yir arfiq, d tizizwit yeddan d tzizwa, yexḍa i yizan deg yir amḍiq, yertaḥ i lhemm n wa akked wa, d lǧid wiyaḍ ad ten-yesfiq, lefɛayel d lehdur-is d ddwa. Yeǧhed, ḥedd ur t-yettbeddil, siwa ma ɣer wayen yelhan, ɣer wiyaḍ yezga d uɣdim, ḥnin wul-is d ayen kan, yerna yettɛawan igellil, s uṣurdi d tmusni yenfan, yerna yettɛawan igellil, s uṣurdi d wayen yellan. Yexḍa i lketra n yiḍes, neɣ ṭul iɣimi n berra. Yexḍa i lketra n yiḍes, d ɛawaz ur nesɛi nnfeɛ, lferḥ d lbaraka ɣur-s, ḥemmlen-t lmumnin merra, tewzen tudert-ines, d amedya lɛali i tmura. Ma d taflest teqwa ɣur-s, ul-is d azedgan yeṣfa, nnḥas d cceḥna ur llin deg-s, ɣef txelqit anda tt-yufa, d Ṛebbi i yesɛa d amwanes, ccek d lxuf ur s-zmiren ara, di Ṛebbi ur yettayes, yeẓra ur t-ittaǧǧa ara. Lumuṛ-is d lxir merra, iṣebber ɣef wayen n dir, deg uxxam neɣ di berra, ɣef wayen yelhan yesnemmir, yettqadar medden merra, yerna d awezɣi ad yettu lxir. D amanzal ur yettkebbir, ɣef Rebbi neɣ di lqaɛa, ma yecceḍ yezga yesteɣfir, ur yestehzay di ṭṭaɛa, yettaẓ ar zdat mačči ɣer deffir, yettkel ɣef Rebbi, yedɛa. D wa i d zzaɛim n ṣṣeḥ, mačči am wigi d-yettnulfun, nzan ur bedden ɣef ṣṣeḥ, ur llin seg wid irebbun. Argaz ɣur Rebbi yerbeḥ, s lfani ur t-ttɣurrun, argaz ɣur Rebbi yefleḥ, lemtel-is d lǧil t-ittɛuzzun. Yeqreb ɣer lanbeyya d ṛṛusul, leɛqel, ṣṣber d ṛṛeḥma. Ɛand-iten a win yesɛan ul, ḥader ad d-tegriḍ di nndama. A gma, ddunit ur tettḍul, i inefɛen siwa taggara. A gma, ddunit ur tettḍul, i inefɛen siwa taggara. Tanemmirt, asefru argaz, dɣa d asefru amenzu i d-ddmeḍ deg umudd isefra-inek, ha? Naɛam. Yis i telliḍ tawwurt, akken qqaren akkenni, umudd isefra. Yiwet tamawt kan, axaṭer nekkini ɣur-i amudd isefra, k-ibarek Rebbi, ha? Yiwen i tedwilt, wa d ṛṛadyu, yefka-aɣ-d Sina Murad, voilà, ben oui, ayɣer anda llan, dagi, ahat ad nefɛen, neɣ nessaram ad nefɛen. Tesɛiḍ rebɛa wawalen, c'est des néologismes, d imaynuten, terriḍ-ten-id, tesfehmeḍ-ten-id s tefransist, terriḍ-ten gar wacciwen. Acciwen. Ur ḥemmleɣ ara acciwen-agi. Voilà, mais akka, entre parenthèses, am uɣdim, am akud, am teflest, yakk amanzal, tesfehmeḍ-ten-id s tefransist. Acimi ayagi? Acuɣer? Voilà, donc, awufan win ad d-yinin asefru, ccɣel llan les mots difficiles deg-s, awalen iweɛren, neɣ iqburen, et cetera. Donc, ad d-nessefhem. Parce que lɛibad akk, mačči kra win yufan ccɣel ad iqelleb, neɣ, twalaḍ amek ẓẓay tura, surtout zzman-agi n tura, drus win iqqaren, drus win ad nadin ad fken, ccɣel ad qellben deg dictionnaire, neɣ et cetera, deg umawal et tout. Donc, sfehmeɣ-asen-id, sehleɣ-asen lumuṛ. Voilà. Déjà ma ɣran, awudu kan. Déjà ma ɣran, ayɣer i d-nniɣ akka, axaṭer keččini d aselmad n tefransist, nennum ad twaliḍ en bas de page. En bas de page, ad tnimirutiḍ, c'est qu'en bas de page, ad ten-id-tesfehmeḍ. Keččini gar wacciwen, zdat wawal-nni kan. Ulac akk en italique, imal. Imal, en italique, awal-nni amaynut en italique, sin akin, qbala kan, zdat ufyir-nni, tefkiḍ-d s tefransist. Lmeɛna-ines. Lmeɛna-ines. Cku axir, lukan i tetbeɛḍ iɛbaren n tira, ad t-id-txedmeḍ s wadda, ad t-id-tesfehmeḍ. En bas de page, akken qqaren akkenni. Tagi d yiwet tamawt, Yenna akken argaz, akken ad tessemḥalqeḍ i lmeɛna n wergaz, neɣ acu yenna Mass Ḥeddi Ɛeẓẓugen. Aṭas. Mačči d cwiṭ. Am teqbaylit-nni kif kif. Xaṭer argaz mačči d awal kan, justement. D awal n teqbaylit. D awal n teqbaylit. Ayen i d-tenniḍ ur d-tenniḍ ara. Ayen i d-tenniḍ fell-as drus. Neqqar mačči d awal kan. Xaṭer xas akken d awal mecṭuḥ, ameɛna ayen yellan daxel-is mačči d kra, mačči d kra. Yeẓẓay aṭas, yeẓẓay di lmizan, yakk d telqey akken neqqar akkenni. Argaz d awal, mačči d aserwal. Ah, lukan ad nuɣal ar lemtul i aɣ-d-ǧǧan imezwura, nezmer ad nɛemmer yis tadwilt awal-agi n wergaz, amek i t-nesseqdac di teqbaylit, Mačči d ciṭuḥ. Mačči d ciṭuḥ, mačči d ciṭuḥ, axaṭer fell-as i tbedd teqbaylit. Atan useqsi ar Marda, wa keččini, kečč ad teqqimeḍ kan akka ad teffafaḍ. Ak iqqar argaz-agi newwi-t ar les Italiens, neɣ wwin-t ar ɣur-neɣ? Annect-agi mazal. Tilaq ad yi-tseqsiḍ i berra, Murad, akken ad ḥettceɣ. Ad d-nerr i tedwilt nniḍen, yerna atan d asteqsi, atan d asteqsi i wigi ɣ-d-itabaɛen s ttawil-agi deg uẓeṭṭa-agi n Marikan ama Facebook, neɣ d ayen nniḍen, atan ihi usteqsi ar ɣur-wen. Argaz-agi d awal yettwasqedcen ama di teqbaylit, ama di tṭelyanit. Anwa t-iwwin ɣer wayeḍ? Tiririt, ddurt nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ncallah. Sya ar imir, ad nsel i yiwen usefru deg u-CD n Mass Ḥand Iɛeẓẓugen, isemma-yas Nekk bennuɣ kan s uqemmuc. Nekk bennuɣ kan s uqemmuc. Bniɣ axxam s wuzzal almi yewweḍ ar igenni. Deg yiḍ ay d-rriɣ azal, sneqseɣ-d i wass tirni. Ǧǧiɣ ddunit tettazzal, sneɣleɣ yakk lemɛani. S uqemmuc bniɣ leqṣer, zedɣeɣ-t deg wis yumayen. S uqemmuc ḥejbeɣ lebḥer, ɣef iɣeẓran d isaffen. Nɣiɣ ddɣel d lmenker, kkseɣ i tmetti iɣilifen. S uqemmuc zedɣeɣ tiẓgi, nekk d yizem deg yiwen lɣar. Nekk yid-s la nettheggi, deg unebdu ad nexdem anẓar, ad d-nerr lxir d imezgi, ad nezreɛ ṣṣeḥra d uzaɣar. S uqemmuc xedmeɣ kulci, rriɣ ṭṭlam di tafat. Xedmeɣ kullec s tḥerci, tudert rriɣ-tt d snat. D taseḍ-a daɣ mebla lfuci, kerceɣ iffis gar tuyat. Bniɣ kullec s uqemmuc, nekk d cciṭan d icriken. Fsiɣ lqid i lewḥuc, rriɣ-t i wid ihelken. Zerriɛa zerɛeɣ-as ccluc, sluɣeɣ ula d isaffen. S uqemmuc nekk ay bennuɣ, ma d ifettusen-iw cudden. S lefɛayel la tthudduɣ kra n wayen ibedden. Ma ur walaɣ tala tluɣ, leɛqel-iw ur yethedden. Ma ur walaɣ tala tluɣ, leɛqel-iw ur yethedden. Rreḥba isefra. D anda akken ɛemren lḥeḍra, wid yeṭṭfen addud i tnaṣlit, s yisem-im a taqbaylit. D agad i d-yeḥyan di tedwat, awal di tizi lfawat. Rreḥba isefra. Melmi uzdagen inurar, wi gzan yeḥraret, uḥdiq iqewwet, ungif yeblummet. Rreḥba isefra. Allez, ad neṭṭaki aḥder wis sin di rreḥba isefra, annar akka i yetterwat. Amek i tettkemmil, Mass Ḥend Iɛeẓẓugen? Annar akka i yetterwat, ma d yelli-k webɣun yaɣ-itt. Yelli, ad s-d-xtireɣ. Wissen kan acu. Limer lliɣ d sselṭan, akken qqaren akkenni. Ḥerz-ik, annar akka i yetterwat ihi, uḥṣar wa d-igren deg-wen asefru-ines d amezwaru, ar winna. Ad nbeddel abrid-agi. Ad nuɣal. Lemqadra-nni n teqbaylit n zik. Netta d ccix, keččini d ccix nniḍen. Akken nniḍen. Tlata n yetbiren. Yiwwas si ṭṭaq ḍalleɣ, cfiɣ d asemmiḍ d ccetwa. Ṛebbi iwelleh-iyi ad muqleɣ deg wass n waḍu d lehwa. Di tlata n yetbiren ssakdeɣ, win iɣelben aḍu yeqwa. Di tlata n yetbiren ssakdeɣ, win iɣelben aḍu yeqwa. Itbiren amezwaru, di rmect lɛin ur yeṣbir, wissen amek ara s-teḍru, yuɣal d waḍu ɣer deffir, iḍegger-it anda iteddu, yekkes-as lhiba n ṭṭir, yedda di lebɣi n waḍu, i taggara ur yettḥebbir. Ma d itbiren-nni wis sin, aḍu akken kan i d-yebda, f uqermud yers meskin, iɛud ur s-ittizmir ara, ad iḥader tafriwin, iɣil ur terri tmara, aḍu ammar ad d-yeḥnin, netta ɣur-s i d-yestufa. Wis tlata, cfiɣ fell-as, deg waḍu iteddu ɣer zdat, d lqebla i yextar d ayla-s, meɛna ɣer deffir yettarra-t, ɣas yeǧhed netta yeṣber-as, azal n rebɛa merrat, almi lǧehd n waḍu ineqs-as, itbir-a yufa tifrat, s umennuɣ yewweḍ tifrat. Itbiren-agi d-nebder d amedya i yemdanen, aḍu n ccer mi d-yeḥḍer, drus wid ad t-iqurɛen, ttuɣaḍen wid yezzuɣer, iregwi ṛṛuḥ-nsen, taggara-nsen tewɛer, awer nili gar-asen. Tura zzman ideg i d-neggra, win i iḥerzen ddin-is, am wi yeṭṭfen tirget yerɣa, yeṣber yeɛfes ɣef wul-is, lfetna tella yal tama, ur yeɛqil ḥedd axṣim-is, a gma ṣber am wis tlata, lǧennet ad tẓerḍ udem-is, ma irad ad tẓerḍ udem-is. Aḍu n yeɛdawen n ddin, kkaten ad gezmen lxiḍ, i ɣ-icudden ɣer weḥnin, ɣur-k di tcerket ad teɣliḍ, ttarran ul d amuḍin, leqdic-nsen yettfeggiḍ, ur ten-ineffeɛ kra din, tafat mi d-teḍher yerwel yiḍ, ur ten-ineffeɛ kra din, tafat mi d-teḍher yerwel yiḍ. Tanemmirt, tlata yetbiren, alors, itbir d azamul n wacu? D azamul n lehna, d azamul n uceggeɛ, d azamul, C'est de la colombe, itbir acebḥan. D azamul n la paix, ssalam. Yadra d asnulfu neɣ terriḍ-t-id? Teḍra-yi-d d ṣṣeḥ. Teḍra-yi-d d ṣṣeḥ. Amek? Ruḥeɣ akka deg wass, deg waḍu d lehwa i d-nniɣ. Aḍu, lehwa, asemmiḍ, et cetera. Iwelleh-iyi Rebbi, qerbeɣ ɣer ṭṭaq, i texxamt-inu i lliɣ. Leǧwahi n 2008, 2010, et cetera. Dɣa itbir amezwaru, akken kan d-yebda waḍu-nni yeǧhed, ur s-yezmir ara, yewwi-t waḍu-nni anda i teddu waḍu-nni. Ur yezdi ara même pas une dqiqa. Donc, itbir wis sin, yebda-d kan waḍu-nni, iruḥ ɣer uqermud, axxam-nni iqerben dinna, yers fell-as. Akken ad iɛeddi waḍu din, qas après ad iruḥ ad yafeg asagis. Wis tlata yeṣfer abrid, yerra-t-id waḍu ɣer deffir, abrid wis sin, wis tlata kan akken, mi d rebɛa iberdan, d aḍu-nni i ineqsen lǧehd, après yavansi itbir-nni. D lqebl i yextar d ayla-s i d-nniɣ. Iban lqebl. Il décide, il est déterminé ad itbeɛ abrid-nni. Lqebl-agi ad tt-neɛqel ula di les expressions-inek. Tenniḍ di rremcet n lɛin, di rremcet n lɛin. I tuqqna n tiṭ. I tuqqna. Twalaḍ. Ṣafik, s lɛemda, tɛemdeḍ fell-as. Ɛemda, xaṭer tuqqna n tiṭ dɣa tezmer ad teqqneḍ tiṭ-ik, mi rremcet n lɛin, même yenna-t-id Sliman Ɛazem, yenna-t-id. Ih, ayagi, neqqar-d, nḥemmel ad d-nini awal-agi, c'est des facteurs d'identification, akken ad tidentifiyeḍ ar wayen i d-teqqareḍ. Ad d-walaɣ dɣa ɣef useqdec-agi, qqaren akkenni, zgelli tenniḍ-d akken yeskiddib i yettneffis. Tagi diɣ, c'est une expression de tefransist. Usefru n urgaz. Voilà, il ment comme il respire. Il ment comme il respire, voilà. Adapté. Mačči adapté, axaṭer awal s wawal, awal s wawal, ahat lukan s teqbaylit, lukan ad s-nḥewwes s teqbaylit, ad naf ayen nniḍen. Ahat, ur ẓriɣ ara, ur sxemmeɣ ara, acu kan tmesri zgelli, axaṭer nesseɣzef awal diɣ aṭas. Amek i sefruyen Nafeɛ? Amek tessefruyeḍ? Atan dagi, tnebceḍ-d awal, tenniḍ-d tagi, 2008 neɣ 9 twalaḍ ayagi, keččini tmetleḍ ṭerwa nniḍen. Mbeɛd, itbiren-agi, c'est une personnification. Voilà. Mbeɛd, akkagi s tefransist, yerna tenniḍ-t-id, wigi metleɣ-ten ar yemdanen. Imdanen. Aha. Yadra ad teqqimeḍ akkagi ad twaliḍ tugna, dɣa ad d-tawiḍ fell-as asefru, neɣ amek? Donc, ad k-d-iniɣ, ḥseb 80% isefra-inu d lebni i ten-bennuɣ. Donc, il y a 20% l'inspiration, surtout l'inspiration, les idées i d-yettasen. Yezmer ad iliɣ i le bus, yezmer ad iliɣ, surtout tameddit n wass. Mais des fois, ama deg uzal, ama deg yiḍ, ttnotiɣ, xeddmeɣ, ttrejistriɣ les mémos i tilifun-inu, neɣ ttnotiɣ sur papier. Donc, tugniwin, yezmer, sɛiɣ, amek i k-d-nniɣ, trois sources d'inspiration. Ama d awal Rebbi d nnbi, d imezwura. Ayagi iban, yettban di tmedyazt-ik, yettban di tmedyazt-ik. Voilà. Yesɛa un caractère un peu religieux et tout. Religieux. Donc, un tiers daɣen. Un peu partout, ccɣel ama Victor Hugo, Lamartine, imedyazen-nneɣ, et cetera, les anciens-nneɣ, Lḥaǧ Saɛid At Fliq, Muḥemmed Babu. Donc, ttawiɣ-d un peu Sliman Ɛazem, Ayt Mangellat, icennayen i ḥemmleɣ imezwura. Nettsellim ɣef Muḥemmed Babu. Melmi kan ad d-yessufeɣ yiwen lklip akken yecki-t. Nessarem ad yili gar-aneɣ. Cfiḍ a Murad, la poésie mystique-ik a Murad, mačči religieuse, axaṭer la poésie religieuse d ayen nniḍen. Donc, un tiers wis tlata, d axemmem, d ameyyez, d tadabbur, d tafakkur, et cetera. Ma qqimeɣ ttxemmimeɣ akka. Ma akken ad tfehmeḍ le monde akkagi, mazal lxir ar zdat, ncallah, ad d-yas. D ayen i nessaram. Ncallah, amin. Nessaram tura kan i tqelɛeḍ, akken qqaren akken s teqbaylit, tura ad tesmeɣiḍ afriwen, i wakken ad tafgeḍ ugar. Acu kan ttmenniɣ-ak ur k-tḍerru ara am utbir-nni wis tlata. Ulamma akka i tḍerru d umdan, akka i tḍerru d umdan. Yettnaɣ netta d zzman. Mass Ḥemdi Ɛeẓẓugen, awal-ik ɣef usefru i d-nesla? Awal-iw ɣef usefru, asefru yewwi-t-id ɣef waḍu, aḍu-agi yal yiwen anda t-yettawi. Ur tḥemmlen ara imedyazen waḍu. Xaṭi. Aḍu, xaṭer akk ayen ixuṣṣen deg wayen i d-yefka Sidi Ṛebbi, ayen ixuṣṣen ixuṣṣ. D tidet. Ama akk nettwali kan qqaren-ak, ay ɛziz d ay iṭij, lukan teččayeḍ aɣrum. Xaṭer lukan ulac iṭij, ameɛna iṭij-nni diɣ ma ulac lehwa, iṭij-nni ur yečči ara aɣrum. Ṣafi, aḍu-agi diɣ lukan ur yenfiɛ ara, t-id-yettak ara Sidi Ṛebbi. Ama nekkni, wama akken i s-yenna wuccen, aḍu, berk-as lehwa ddari-yas. Berk-as ad iɛeddi, ad tkemmleḍ abrid-ik. Awufan ilaq ma ad iɛeddi ur k-yettawi ara. Aḍu yesɛa nnfeɛ-is diɣen, yettleqqiḥ, axaṭer kečč aql-ik yettleqqiḥ n ttjur. Dɣa amek i s-qqaren akken, wakken ur xeddmeɣ ara une bêtise, aktay, neɣ akatay n teqbaylit, le calendrier n tfellaḥt n zik. Tella yiwet tiremt akkenni ɣef waḍu-agi. Ad k-d-iniɣ ur t-ssineɣ ara, axaṭer aṭas akk n leḥwayeǧ i ssneɣ, par exemple, mais aḍu, neqqar rriḥ lqiḥ, imeɣres, imeɣres neqqar rriḥ lqiḥ. Rriḥ lqiḥ. Généralement yettili waḍu d aḥlawan, mačči d Yis i ttemyagaren ttjur, yis i ttemyagaren ttjur, akka. Dɣa mi ara yella le mâle, yella, tella la femelle. Am ttejra, par exemple, ad d-nini taneqlet, zik ttɛelliqen ddekkar. Tura, malheureusement, as-tiniḍ yiwen ddekkar ur yeẓri ara d acu. Yerna d isem-is i d awal-is. Ddekkar. Lɛinsla. Lɛinsla, xedmen ayen. Rriḥ lqiḥ, imir, amek akken ad d-nini, yefs uzemmur. Imeɣres, akka, imir akk ifetteḥ ttejra, imir. Imir i yebda yeǧǧuǧug uzemmur, ṣafi yettleqqiḥ ttejra. Ad nuɣal ar ɣur-k, a Mass Ḥemdi Ɛeẓẓugen, rnu-yaɣ-d asefru. Asefru-agi, donc, wwiɣ-t-id ɣef tḍeggalt asmi temmut, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Tesɛa yessi-s ugint ad ṣebrent. Ad tt-ig Rebbi di lǧennet. Ncallah. Nniɣ-as yewweḍ-d lajel. Lmut ɣur-s mi d-tusa, a tarwa d tinni d leqrar. Terza-d yerna s lfessa, Rebbi ar d awen-id-yazen ṣṣber, ɣef wayla-s i d-yesteqsa, ma irad ad tezdeɣ leqṣer. Yak Rebbi ay tettɛenni akken ad tt-yawi di liser. Ur tebɣa ad ken-teggani, tugi di tesga ad tefser, neɣ ad teqqel amzun d ini, allaɣ-is ar d as-yenser. Fell-awen teddem akerfa i tezdem deg yesɣaren, teẓram tekreh tilufa, d zzher-is i d-yufraren, mi d lxir texdem taffa, ur tt-yeǧǧa ad tt-ǧǧen iḍarren. Tɛac am tmagramant, tarwa-s akken ad tili bxir. Ass-a tuɣal d taṛemmant, meɛna Rebbi ad taf axir. Ar ɣur-s truḥ d tazedgant, tewwi yid-s aɛwin n lxir. Tura ǧǧet ad testeɛfu, yak nettat tewweḍ lebɣi-s. Mi teḍleb deg-wen leɛfu, yiwen ur as-tečči lḥeqq-is. Ma d nekkni ilaq ad necfu, yal wa yettraǧu-t wass-is. Ma d nekkni ilaq ad necfu, yal wa yettraǧu-t wass-is. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, yeɛfu akk i tyemmatin d wid akk aɣ-yeǧǧan, am akken qqaren akkenni, lmut d abrid ur Lmut d lḥeqq. Nniɣ-as, lḥemdullah, imi tella, yefka-tt-id Rebbi d lḥeqq. Voilà. Netta i ixelqen lɛewla, yella fell-aɣ d imsewweq, win s-innan bniɣ tala, aman n bab uxellaq. Tanemmirt, tanemmirt. Awal yettawi-d wayeḍ, am akken qqaren diɣen, aɣ-iṣer Rebbi yesra wakal. Ncallah. Axaṭer ar dagi i imal ugar d lebɣi-ines nettat. Akka. Tenniḍ-d amzun d ini, mačči yebɣa ad d-yini ini. Ad kent-ggani amzun d ini. Ini d win ixeddmen d iniyen, ixeddmen i lkanun zik. Aywa. Ur yettbuji ara am uqerrum, am nettat am uqerrum. Tecbeḥ tugna. Ur tebɣi ara ad tili, ad tuɣal d ulac, ad tent-teggani nutni, ur tebɣi ad kent-teggani, tugi di tesga ad tefser. Neɣ ad teqqel amzun d ini, allaɣ-is ar d as-yas, mi ara s-yenser wallaɣ, ad tettxezzar kan d lexzur. Tejjini-ten, tettujjini-nsen. Fehmeɣ d acu i d ini, meɛna d tugna-nni i iɛeǧben aṭas, daymi d-jebdeɣ akkagi awal fell-as, tenniḍ diɣen tɛac am tmagramant. Tɛac am tmagramant, tamagramant tegmer deg-s tzizwit. Xas akken ur tettwanqac, ur tettwaxdam, abandonnée, mais tegmer deg-s tzizwit. Donc, tettak-d ayen lɛali. Asmi meẓẓiyet dderya-s, tɛac am tmagramant, tesker-iten-id i lḥif. Tɛac am tmagramant, tarwa-s akken ad tili bxir, ass-a tuɣal d taremmant, meɛna Rebbi ad taf axir. Ass-agi teḥsen, ḥesnen-tt warraw-is, rran-as i Rebbi, ameɛna Rebbi, ar Sidi Rebbi ara taf akter. Ay cebḥent tugniwin-agi, ay cebḥent, lqayent d taqbaylit. D tagi kan, d taqbaylit kan ay d tidet di. Mačči kan d tidet, di tmedyazt diɣen d ayen nniḍen, d ayen nniḍen. Mi ara yi-d-tiniḍ tɛac am tmagramant, umbeɛd tesfehmeḍ-d d acu i d tamagramant, acuɣer i tesxedmeḍ tugna-agi, d ayen nniḍen irkelli. D ayen icebḥen aṭas. Awal nniḍen, yeqwa fell-as umjaddal, akerfa. Akerfa. Akerfa d ayen akken ulac. Axaṭer akerfa tella tirect, qqaren-ak ulac tirect ur nesɛi ara akerfa. Aywa, dɣa. Malheureusement, ass-agi d akerfa ɣlay ɣef lḥebb. D akerfa d acu-t? Akerfa d ayen aten arqaq i yettilin daxel lḥebb. Ccɣel uɣebbar. D winna i d akerfa. Yettili meqqer ciṭuḥ, yettili ccɣel n tɣebbart, d winna i d akerfa. Qqaren aqellab. Aqellab yella. Aqellab d, icebba Rebbi, d mi tteẓẓunt tineggura-agi, twalaḍ, ifellaḥen, aywa. Ifellaḥen, amek akken tura i s-qqaren iɛerqi ula d isem-is. S yisem-agi n tura, s tefransist. Akka, voilà. Nekkni zik, aqellab diɣen diri-t. Diri-t ar ɣur-neɣ uqellab. Ur ẓriɣ ara. Xaṭer llan wid, isem akken di teswiɛt-nni lḥers, llan wid i t-yeččan. Llan wid i t-yeččan. Xaṭer ulac acu ara ččen. Llan wid i t-yeččan. Ččan ula d aqellab. Ččan ula d aqellab. Akka. Awal-ik, a Nafeɛ. Ass-agi tesɛiḍ zdat-k aɣerbaz n teqbaylit. Aɣerbaz, yerna d ameddakel-iw, yerna ccɣel am rrezg-ik. Ḥedd yettawi-d, yettagem-d aṭas imedyazen-agi neɣ iqdimen. Daɣen tessexdam imawalen-agi i yeddan ccɣel akked l'environnement-ines, la spécialité-ines, ama d lexlawi, ama d et cetera. Parce que c'est un éleveur, et cetera. Donc, aṭas i d-lemdeɣ ɣur-s quand même. Axaṭer mi d-tenniḍ ama d tafellaḥt, ama d tayerza, ama, zik akk lemtul teddun ɣef wayagi. Zik s wanect-nni yeddren, dɣa ar din i ttwellihen. Kulci yella deg-s. Daymi ass-agi, ahat mi ara nesseqdac inzan-nni n zik, aṭas ur ten-nfehhem ara. Ayɣer? Axaṭer xilla i tɣawsiwin-nni ur nettwalin ara ass-agi. Ass-agi kullec d taquffet, mi ara taweḍ teswiɛt, ad d-teɣli lehwa n rrgem, ulac ur d-iqqim. Lehwa d nniɛma, mi d-teɣli, xaṭer Xaṭer ad msent tsebbaḍin-nni. Xaṭer ad d-ikker yiwen, ad s-d-fken iṣurdiyen, ad iruḥ ad d-iqḍu. Mačči alma t-yeẓẓa, ad t-yettraǧu ad d-yimɣur. Ha-t-aya. D ayen icebḥen aṭas. Tanemmirt, tanemmirt a gma. Tanemmirt. Belle découverte a Murad. Ur ɣ-ittensar ara kan akka Mass Ḥend Iɛeẓẓugen. Ad nuɣal ar tmedyazt, deg unnar akka yetterwat, asefru-inek wis sin deg unnar akka yetterwat, a Nafeɛ a gma. Asefru wis sin ɣef tmurt-nneɣ ɛzizen. Tamurt-nneɣ ɛzizen. I tmurt-iw buddeɣ ḥellu, talwit deg-s ad tennerni, d lxir deg-s ad yegmu, s nniya ad s-nenǧer tikli, ad ifak ddɣel d uɣullu, tagmat-nneɣ ur tɣelli, di lxedma ara nrennu, xir n wakka ara nili, di lxedma ara nrennu, xir n wakka ara nili. Tamurt ur yelli tt-ixuṣṣen, d kra n lexdayem neɣ i diri, d Tixret i teɛdawt n yerẓaẓen, am tzizwa i ilaq ad nili, ur netteqqes atmaten, s tdukli ad nelḥeq s iswi. Ad nesteqniɛ wa nettḥadar, cwiṭ yellan ad ɣ-idum aṭas, ad nuɣal amzun d adrar, cciṭan ur t-nefɛent txidas, ula d Ṛebbi ad aɣ-yeṣṣer si lehmum akked tḥilas. Ma wa ur yettkal ɣef wa, afus deg ufus ad tt-nebnu, lxir ad d-iɣell am lehwa, di ccedda ur nkennu, ḥmed Ṛebbi f kra tmiqwa, yettak-itent akken ibeqqu. Lezzayer anti tt-yecban, teččur d isdigen umerri, iṭij igenni-s d aḥlawan, idurar lebḥur d ṣṣḥari, leɣwabi, lexlawi d yigran, lḥiwan lhan i tmuɣli. Leṣnaf n wučči d igiman, zzit, lfakya d lxeḍra, nneɛma, lḥut d ikusman, s wannuz yal lxir deg-s yella, fket nnṣib i yimeɣban, i uqrib d lǧar ur neṛwi ara. Qwan deg-s yinaẓuren, tira, taklut, ccna, ssinima, idles aṭas i t-iwennɛen, yal wa yettaf i yebɣa, Ṛebbi atan d amɛiwen, ma sɛan azal iswi nnfeɛ, Ṛebbi atan d amɛiwen, ma gan aḥric i leḥya. Ur ntettu lḥirfat ufus, yal wa d acu i d ṣṣenɛa-s, ixellalen d ubernus, afexxar tecbeḥ ṣṣifa-s, i tqendyar ur nxuṣ, leṣnaf llan s waṭas. Ḥadret ixulaf merra d wid umi meqqer wazal, lpiṭrul-nni n ṣṣeḥra, lgaz, trisiti yerna mazal, teččur d ddheb akked lfeṭṭa, lmerǧan, nnḥas d wuzzal. Ẓwer meqqar di taɣult-ik, issin ayen k-inefɛen, ḥrec ad k-teḥwiǧ tmurt-ik, d kečč ara tt-iṣeggmen, deg-s ad tafeḍ rrezq-ik, ur ttnadi anda nniḍen. Tixret i rrecwa d rrba, zzakat d ṣṣadaqa suffɣet, i llebsa lmakla d ddwa, iḍumman ur ṭṭeggiret, di tnefrasin kan dima, ɣef twennaḍt seḥbibret. Tamurt teḥwaǧ irgazen, at nnif akked lḥerma, d ixeddamen d wid yeṣfan, ul-nsen yeččur d ṛṛeḥma, ur ilaq ad ten-iɣur zzman, ad ddun deg ubrid n lewqama. Cemṛet ɣef yiɣallen kan, tamurt-nneɣ ar d ad tali, d anelmad neɣ d berzidan, yal wa amek yettekki, ameẓyan iɛaned ameqqran, ad d-icettel di tmusni. Tamurt-nneɣ ɛzizen, ḥadret-tt ur tettnuzu, fell-as ɣlin yergazen, d izumal i ten-nettɛuzzu, ssefsin leqyud i tt-yurzen, d iḥruren ur ten-ntettu. Tamurt-nneɣ tin ɛzizen, ḥadret-tt ur tettnuz. Irkelli s Izzayriyen, tineslemt ilaq ad tt-nɛuz, ma irad merra ad ddaklen, s tegmat war adebbuz, ma irad merra ad ddaklen, s tegmat mebla adebbuz. Ma tella tegmat, ur yettili ara umkan n udebbuz, tagi. Asefru s timmad-is yesmekti-yi-d lemtel-nni n Leqbayel yeqqaren yettak Rebbi irden i yir tuɣmas. Akka, wellah ar tikwal as-tiniḍ ma nuklal s tmurt-agi. Akka, imi d acu ara nexdem? Ɛla kulli ḥal nesɛa akk ciṭuḥ la responsabilité, meɛna. D tinna tqabact, tenna-yas afus deg. Taqabact-nni diɣ d amdan i tt-yeṭṭfen, afettus-nni taqabact diɣ d amdan i t-yeṭṭfen. Yenna-yak Murad asefru-agi d documentaire. D tidet. Tamawt tamezwarut teɣzi usefru. Ziɣ ziɣ tasefra. Ciṭuḥ. Ur d-qqareɣ ara ciṭuḥ, nniɣ-d tessiɣzif. Les richesses n tmurt la lekter, lukan ad iliɣ. Mačči d ayenni, mačči deg usefru-agi kan ɣef ay d-greɣ tamawt-agi, ula d isefra nniḍen, ɣezzifit ciṭuḥ. La majorité, c'est vrai, ɛeddan 2-3 minutes. C'est akka, kra n tlata, rebɛa, même pas 2 minutes, 40 secondes, et cetera. Mačči d ayenni, mačči d ayenni, mkul yiwen amek, mkul yiwen amek i t-id-yettfaka, akken qqaren akkenni, daymi s 15 isefra teččureḍ aḍebsi, akken qqaren akkenni, teččureḍ a sidi. Mi ara sekdeɣ akkagi, d tidet, llan 1 minute 45, llan, meɛna, llan diɣ wid yewwḍen alamma 12 minutes, anda-t yiseɣ? 12 minutes, anda-t yiseɣ? Yesɛa 23 sous-titres daxel. Twalaḍ amek. Ula deg usefru-agi, akken twulfeḍ, tettakeḍ-d lmeɛna n wawal, melmi ay yili c'est un néologisme, tettakeḍ-d kif kif, am usefru-nni iɛeddan, tettakeḍ-d s tefransist. Yella yiwen wawal dagi, tefkiḍ-t-id s tefransist, igiman, igiman d luluf. Luluf, les milliers, des milliers. C'est des milliers. Tikwal tessexdameḍ awal n taɛrabt, caya wayak, tikwal d awal n tmaziɣt, acimi? Axaṭer zemreɣ ad d-iniɣ luluf ad fehmen medden. Ur yi-d-qqar ara f la rime. Ur yi-d-qqar ara f la rime i tesqedceḍ ayagi. Donc, des fois f la rime. Mais dans ta je suis pour le mariage, akken même Rebbi yenna-t-id, إنا خلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Ccɣel, je suis contre win ad ixdem kan s tmaziɣt kan toujours, neɣ aɛrab s taɛrabt kan. Yelha le mariage-agi des langues, des fois daɣen d la rime, des fois daɣen, surtout avec le caractère-agi religieux, imal ciṭuḥ même am Sliman Ɛazem sexdamen akka des termes. Tura ad d-nini, d tidet, la poésie mystique, ayɣer? Axaṭer aṭas i d-wwin di Leqran, di Leqran. Meɛna ma i d-ixdem diɣ tugna, d ayen nniḍen, ma k-iḍegger ara une image poétique, ma k-yini iḍaq wul am tsegnit, ula ansi tɛeddi ṭṭelqa, waw, nekkini refdeɣ ifassen-iw, Lḥaǧ Lmuxtar At Sɛid, Lḥaǧ Sɛid. Mi ara k-yini akkagi, iḍaq wul am tsegnit, iḍaq yusa-d di taɛrabt, ula ansi tɛeddi ṭṭelqa, d ayen icebḥen nniḍen diɣen, k-yini, selɛed usigna tmeqqit, selɛed s leḥsab, d ayen, lɛadad, meɛna nuni lqelb dawit, lqelb ma yuḍen, lqelb dawit. Axaṭer ma yenna-d ul, d ayen nniḍen. Ul di teqbaylit d aciri ahat ar wanda ma yuḍen lqelb, Si Muḥ Mḥend, aḥbib. Aḥbib yezmer ad yini ameddakel. Meɛna aḥbib akked umeddakel di teqbaylit, mi ara truḥeḍ ɣer terqaqin n teqbaylit, mačči deg yiwet lmeɛna. Tzemreḍ ad thedreḍ, Ameddakel, ad teddukleḍ kan yid-s, meɛna aḥbib-nni d ayen nniḍen. Aḥbib d aḥbib n wul. Ameddakel, ad teddukleḍ kan yid-s. Yiwen useqsi, wid axaṭer ur ttwalim ara, Nafeɛ d yiwen ilemẓi, yadra truḥeḍ yakka ar tfaskiwin neɣ ala? Tettunefk-ak akka tegnit. Ukiɣ snat n tikkal di tfaskiwin n tmedyazt. Yiwet en 2016 dɣa i snat. Ccix Lḥesnawi dagi, Maison de Culture. Aha, cfiɣ-as. Akked Smaɛil Azikiw. Tawrirt n War. Tawrirt n War. Axaṭer Smaɛil Azikiw twalaḍ, sɛan sin. Sɛan yiwet xeddmen-tt la maison de jeunes, neɣ amek akken, wayeḍ, association. Dɣa attan truḥ ula d tina, ula d tafaska-nni. Ǧilali waqila. Ǧilali, nettsellim fell-ak. Ula ma yesiraf iruḥ aktayen akken i waman, ad nettsellim fell-ak. Ǧilali Ḥedduc. Akka. Akka, ak-iqqar Murad, ula d nekkini ad d-greɣ iman-iw s yiwen usefru. Akka i d nutni, akka i d nunti. Ɛebban mezleg mebla asefreg, nnan wicqa ulac fura, war din mayna, ssudnen tudert deg twenza. Nutni akka, begsen ḥelsen yemlawiyen d temdawiyin. Begsen ṣṣber, ṣṣber n wedrar, yis i ggullen ar d-rren ttaṛ deg yir aṭan i d aɣ-yerran tilist d amnar. Xas ul yeqber, zgan cmumḥen. Ggullen ur ḥennten s tmusni-nsen d lebɣi-nsen, ur rrin aḍar ar d as-smecḥen yis aɣebbar. win isennin di terwiḥin, isegṭuṭuyen di temgerḍin, ad seglilzen yemdawiyen d temlawiyin. Maha ṭrura, nutni gullen, ma nnan acḥal, mačči d twiztin d teryalin, nutni iḥettben d tirwiḥin ara d-fdun deg tmedlin. Gullen ur kerfen tigecririn, ma tafada d tudert-nsen, nnan wicqa ar d as-qemmren. Awi-d ukan ma yella d-fdun yiwen neɣ sin. Deg rebbi n layas, asirem ad t-leqmen, akken azmumeg daɣen ad ten-issin, yissen nutni imdawiyen d temlawiyin. Tagi ur bniɣ ara fell-as. Uklalen tijmilin, mačči d tajmilt kan a Murad, tanemmirt. Wallah, ma ḥtamaɣ-tt, iḍekker-itt-id kan akka. Tanemmirt-ik, di lweqt-agi, mačči kan d tajmilt i yuklalen, d tijmilin. Akka. Akken kan, akka, tuqqna d aɣemmas. I nutni, inak zgelli Nafeɛ tuqqna n tiṭ-agi, yezmer ad tt-nefhem akken nniḍen. Ad t-id-nini, ad t-id-nfak. Voilà, niqal heggaɣ-d asefru. Tura dayen, tura nuɣal ad t-nejmeɛ, ad t-nejmeɛ, ara ini-d ad d-tiniḍ a Murad, ad tṣaḥ nnuba. Tanemmirt, ulamma yuzzel wawal-agi n tejmilt, imeɛna, acu ara d-nini, mazal laṭan ala iḥeggeṣ, ayen i nweṣṣa, ayen nerra tejmilt, ur t-nerra ara. Allez. Akka. Mass Ḥend Iɛeẓẓugen. Ad d-nernu aya. Ad d-ternuḍ, amek i? Wagi qqareɣ-as sser neǧǧa-t di liser. Asmi akken ulac liser, yella sser. Asmi tura imi yella liser, sser-nni iruḥ. Nniɣ-as ttruɣ ɣef ass ifukken, ugadeɣ win d-iteddun. Tidet kfan-as ifadden, d ifassen la s-ttcuddun. Lbaṭel yuɣ asawen, ma d lḥeqq la t-tthuddun. Sebḥan Ṛebbi ɣ-d-ixelqen, yefka-yaɣ-d nneɛyem aṭas. Ɣef lejdud-nneɣ ɛzizen, ressan i tegmat lsas, nnif ar ɣur-s ay zedɣen, cciṭan ḥudden-as tilas. Axxam asmi sgen lsas, fkan-as azal meqqer, ɣer-s ur d-ikeččem lweswas, kullec daxel-is d leqrar, igen-as Ṛebbi d aɛessas, ma d imsewwqen-nsen d amɣar. Daxel yebḍa ɣef sin, deg-s lferḥ, deg-s yecmumeḥ, deg-s agens akked udaynin, d lmal yeṭṭuqten lerbaḥ, ma d azger bu tacciwin, lqaɛa yis nettnaḍaḥ. Lɣella ččuren ikufan, deg unebdu kullec ad t-heggin, wa d irden, wa d iniɣman, i ccetwa ad gen aɛwin, deg-s ad ɛicen di laman, d laẓ fell-asen ad t-zwin. Rnan heggan isɣaren, ad sewwen u ad sseḥmun. Ttweṣṣin-ten yemɣaren mi ara d-qqimen ar lkanun, udmawen merra nuren mi fkan azal i umeɣbun. Amɣar yekker iẓul lefjer, ad iruḥ ad isewweq. Iḥzem arkasen deg uḍar, lehna leɛmir iṭfuraq, mi d-yeffeɣ yessawel i lǧar s sser ay ɛemren leswaq. Tislit mi tekker ad d-niwel, terra gar udar weɛrur-is, fell-as muḥal ad teɣfel, d azeǧǧig n tudert-is, tamɣart s lxir i d-tqubel, besmellah yezga deg yimi-s. S uɣerbal yeččur d irden, terra qbala ar tessirt, teqqim tendeh yiwen, s yis-k i tebna ddunit, teččur-d tarbut d awren, d seksa teftel teslit. Taqcict terfed asagem, teṭṭef abrid ɣer tala. Sser iban deg udem, ma d ul yeččur d lɣella, ayen n dir ar d ad terdem, deg-s ur llint tḥila. Aqcic yeqqimen ɣef teɛrust, d lawan tura ad yenher. Aqrab bu uɛwin di tfettust, aqjun la t-id-yeṭṭafar, mi d-yeffeɣ yemdel tawwurt, yeḍleb di Rebbi ad t-yeṣṣer. Tajmaɛt fkan-as azal, deg-s lemmden igerdan. Meqqrit qqlen d lɛuqqal, xḍan i yir iberdan, yeǧhed wallaɣ am wuzzal, ma d ul-nsen d aḥninan. Ddunit yiwen ur tɣur, heggan aɛwin i laxert, am umeqqran am meqrur, tanefsit gen-as tamrart, ṣṣeḥḥa di zzman bu leɣrur, i ɣ-yessnin daxel n tazzart. Asmi ttrebbin lwaldin i tarwa ssusuyen aẓar, ruḥen d awal ad d-yeggrin, umnen laxert d leqrar, d cciṭan tura i ggunin, ma d lḥeqq rẓan-t deg uḍar. Teṭṭuqet cchada n zzur, deg uzal texsi-yaɣ tafat. Allaɣ yewwan tura ifur, ǧǧan-aɣ ula d lewqat, i d-iteddun d anaɣur, f argaz xeddment lxalat. I d-iteddun d anaɣur, f argaz xeddment lxalat. Ur zmireɣ ara ad ttaḍsaɣ ara. Ad xedment amek-i? Ad xedment am ufan, ilaq ad xedmen i sin. Ad xedmen i sin, d tidet. D annect-agi i d ugur. Amek akken qqaren lemtel-nni? Wellah, ǧǧan asteɛfu. Amek i qqaren lemtel-nni n teqbaylit zik-nni, argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Ssineɣ ara. Qqaren, awufan argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Asmi d argaz kan i ixeddmen, tilaq netta d-yettawi, nettat ad tḥerrez. Akka, ilaq. Ma deg yella argaz d targa, tameṭṭut d targa, dɣa ulac, ulac. Ulac ar wisiyax. Smarayen lembuḍ. Qqaren lembuḍ, qqaren inifif, qqaren. Dɣa awal-agi, aṭas umi sleɣ akka i yimdukal di ṛṛadyu, neǧǧa-yawen sser d liser. Lferq gar sser d liser. Yella sser. Sser. Sser iban, yella liser. Akini win, ma yecmet akini, meɛna yesɛa sser. Charme, c'est le charme. Le charme, la grâce. La grâce. Yella liser, liser, amek ara k-id-sfehmeɣ tura? Ṭṭmana. Mačči d lḥers. Mačči d lḥers. D talwit. Axaṭer, voilà, d talwit. Zik yella lḥers. Tura tella talwit. Ama i talwit-nni, après ulac sser di talwit-nni. Ɛawdeɣ-k bar aṭas i t-id-yeqqaren, ma ẓran d acu-t, d annect-agi i ɣ-yeǧǧan après ar wanda nteddu. Teɛǧeb-iyi tugna-nni nniḍen daxel axxam yebḍan ɣef sin, adaynin, akka. Zik akken akk ay d-nekker. Acu kan ɣef tlata, tella teɛrict diɣen. Tella teɛrict, tura taɛrict-nni toujours terna i lɛibad. Taɛrict, takanna. Takanna. Akka, d ayen icebḥen. Sin akin, tenniḍ taɛrust. D acu i d taɛrust deg uxxam? Taɛrust, mi ara tkecmeḍ i tewwurt. Donc, deg udaynin-nni uqbel adaynin, tella teɛrust ttɣiman fell-as ar imukan-nni anda akken ṭeggaren. Taɛrust tefreq gar udaynin yakk d tesga, akken tesga, akked wagens. Ad alin fell-as, ad alin ɣef ddekkan-nni bac ad alin ar tkanna. Ah, rǧu tura. D tagi justement, yella ddekkan, tella teɛrust. Taɛrust tusa-d nnig lemdawed. Wanda akken nnig lemdawed, d tamecṭuḥt kan ttɣiman fell-as. Ttɣiman fell-as, yella srir diɣen. Teqqarem srir, ur teqqarem ara. Ẓriɣ. Zik, wagi, neɣ ahat anda nniḍen qqaren-t, ur ẓriɣ ara. Neqqar-it nekkni, neqqar ddekkan, ddekkan d ayen nniḍen. Nekkni ddekkan, mbeɛd ad s-nexdem lemrafa anda nesrus lkulli tiɣawsiwin, akka. Axaṭer diɣ yella udekkan ufella, yella udekkan. Twalaḍ? D tamerkantit. Zik tellement la berk, ɛumnen ikufan, xeddmen adekkan ifessawen, xeddmen adekkan. Hataya, hataya. Meɛna, taɛrust tettwaxdem i iɣimi neɣ i walluy ar tkanna. Neɣ i walluy ar tkanna. Tenniḍ diɣ yiwen n wawal i d aɣ-yessnin daxel n tazzart. I aɣ-yessnin. Tazzart. Tazzart, donc, on est condamné. Asmi nessni i tazzart, ula anda terreḍ ara. Yerna après tiyita teččiḍ s anda ara terreḍ. D acu i d tazzart? Tazzart, donc, d tazzart anda terra, amek ara k-id-sfehmeɣ tura? D tin as-ixeddmen tuga, ainsi de suite. S tfellaḥit-agi n Mass Nafaɛ, Nafaɛ ad d-nini une fourche, akkagi, la fourche. Akka, tazzart. Ayɣer akka i d-steqsaɣ? Xaṭer tella tazzart, tella tazzart. D iniɣman. Iniɣman. Aywa. Iniɣman yakk d tazzart mačči kif kif. Akka. Ccɣel d amek? Aywa, twalaḍ tura, nniɣ-ak a Murad ma txuṣṣeḍ keččini, am akken ixuṣṣ lmelḥ, ak qqar ddukkan-agi, c'est un mot. Phénicien i yebɣan ad d-yini un magasin. Voilà, donc dekkan ur ɣliḍeɣ ara aṭas. D lemrafeɛ, nettejmaɛ deg-s ama d tagella, ama d ayen nniḍen. Tanemmirt, Amar Ballu. Dekkan, d tidet, tella taddart-agi, Ǧaɛi n Uẓeffun, qqaren-as Dekkan. D tidet, yella wayagi. Tanemmirt a Murad. Ini-yi. Keččini, yezwar-ik zgelli, ini-k axaṭer meqqreḍ fell-i, akka, akka. I meqqren ḥal, ala, meqqreḍ di leɛmer, akken qqaren akkenni. Melmi tebdiḍ tamedyazt? D taqsiṭ. Tamedyazt, bdiɣ-tt deg iseggasen n 90, à peu près. Xaṭer Berru Sawaḍ, tewwiḍ-iyi-d yiwet teqsiṭ akkenni. Akka, bdiɣ-tt deg iseggasen n 90, ama ccɣel, nebda-tt kan akkagi, tinna n temẓi, ciṭuḥ ɣef temẓi. Tamuḥemdit. Après, asmi kumaṣiɣ axxam, dɣa ceɣleɣ kan d wayen nniḍen, tinna ǧǧiɣ-tt. Acu i k-d-yerran ar tmedyazt? Nniɣ-as acḥal i srewteɣ n lḥif, asmi ɣliɣ qqleɣ d arif, mi kkreɣ i Rebbi ad ndehɣ. Infel-d usefra am wasif, ryiɣ-as yeqqel-d wadif, yerna-d ǧǧehd i wallaɣ, d netta i refdeɣ d ssif, rẓiɣ asalu d wurrif, ad ḥemdeɣ Rebbi ad t-cekkreɣ. Ata i wacu i d-yerran. D annect-agi i d-yerran ar tmedyazt. Asmi ɣliɣ ufiɣ-d d annect-agi i yi-iselken. Nniɣ-as lḥemdullah, cwi ar dagi i nerra, ur ffiɣeɣ ara ar berra, amer kra ad aɣ-yeḍrun. Dagi ur xeddmeɣ lexṣara, d ciṭuḥ kan isefra, argaz ur ten-ttḍurru. Ma d win s-yennan d zzkara, nekkini ur ten-ugadeɣ ara, akken yebɣa Rebbi ad teḍru. D tagi kan ay d tidet. Lḥemdullah, ar dagi rriɣ axaṭer d tagnit n ddiq, axaṭer wwḍeɣ ɣer teswiɛt ad rreɣ walbad ar wayen nniḍen, ar wayen nniḍen. Ccafuɛ, acu k-id-nniɣ, nniɣ-ak-id d Rebbi i ɣ-yesṣren. Ha-tt-ay. D tagi kan. Yis i d-teggareḍ nnhati, akken qqaren akkenni. Yis i d-tettgurruɛeḍ, yis tekksen lxiq, tagi, uriɣ yiwen fell-as, ama mačči d yiwen asecfu, ɣef usefru. Ɣef usefru. D netta i d gma, d netta i d ṭṭbib, d netta i d aḥbib. Tanemmirt, gma-tneɣ Ḥend Iɛeẓẓugen. Ur ẓriɣ ara keččini diɣ awal, keččini axaṭer meẓẓiyeḍ, tecfiḍ-d i uxxam n Leqbayel. Cfiɣ akka. Cfiɣ-d nettruḥu zik ar yiwet temɣart, d tinebgit Rebbi. C'est une amie n yemma, nessen-itt akken, nettruḥu ɣur-s, s Rebbi, ncallah, temmut waḥed 10 ans, ayagi. Ixef-is di lǧennet. Donc, d axxam aqdim i tesɛa, après ttruḥunt même xwalti, nettruḥu nrezzu ar ɣur-s, nettawi-as ciṭuḥ n terzaf, et cetera. Donc, ccɣel ɛabirat ssabil, amek ad d-tiniḍ. D tinebgit Rebbi, donc, tettruḥu-d même ɣur-neɣ, donc. Twalaḍ sser tesɛa teqbaylit, d tinebgit n Rebbi. I wakken ur d-iqqar ara tessutur, i wakken tettmetra, i wakken ur d-iqqar ara d tinebgit n Rebbi. Ih, teswiɛt-nni akka. Axaṭer d lexṣaṣ diɣ i ten-yewwin ar wannect-nni. Timetra-agi diɣ tuɣal d ayen nniḍen. Qqaren d inebgi n Rebbi. Yettuceggeɛ-d. Yettuceggeɛ-d. Zik ttweṣṣin fell-as, uli tudrin, mi ara d-iɛeddi, akka, ama d amsebrid yeṭṭef-it lḥal, ama qqaren-as inebgi n Rebbi, ur xeddmen ara lxilaf. Sɛan win ara t-iceččen, sɛan win ara t-isdarin, win anda ara yens. Ur yettaf ara lexṣaṣ. Ur yettaf ara lexṣaṣ. Hatay, Tesɛa axxam aqdim dɣa. Cfiɣ-as-id ama d taɛrict, ama d, ça va. Donc, dɣa d aneggaru i d-cfiɣ. Après, dayen, fell-as yeɛfu Rebbi, temmut, après, après di baṭima. Axxam ur iban, ḥudden-t ur iban. Après di baṭima. Baṭima, ouais. F4, F5. Ewwet. Allez, ad nuɣal ar tmedyazt, Nafaɛ. Rnu-aɣ-d asefru-inek wis tlata. Wis tlata. Ẓriɣ ara anda ara tawiḍ. Iswi n wawal. A win d-ineṭqen s wawal, ttḥasab iman-ik tikwal, ma d tidet yelha yenfeɛ. Wid yessuguten awal, ṣṣwab ssnen-t kan tikwal, wellah asfuǧǧeɣ ma yenfeɛ. Yefka-t-id bab igenwan, d ayen i yesɛan iswan, mačči lekdeb d ttmesxir, mačči umennuɣ n lḥiwan, mačči wayen kan aɣ-yehwan, yis ad naẓ ar zdat axir. Awal yelhan ibennu, ula di lbaraka irennu, yenfeɛ s kra n wi s-yeslan. Ma d win ur nelhi yetthuddu, yerna ḥedd ur t-yettḥuddu, siwa ma kan d Ṛṛeḥman. Ḥṣut awal yettwaxdem i lmenfaɛa n bnadem, am uweṣṣi d leqraya. Ayen yes Rebbi ad tɛebdem, ayen n dir deg yiles ad tṣefḍem, ur tneddmem akk i waya. Awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yarew kra, akka i qqaren zik-nni. Yak d tasrit neɣ d isefra, s yimi neɣ s tira, lḥeqq ini-t-id thenni. Fell-as ur ttarǧu ad k-cekkren, ɣas ad k-ḥeqren, ad k-cemmten, awi-d kan tenniḍ-d ṣṣeḥ. Ɣas ma d lḥebs i k-budden, nfan-k neɣ d ameɣras ad k-rren, ma irad lǧennet ad k-id-tṣaḥ, nutni rebban iseqlilaḥ. Ṣṣwab yellan ini-t-id, seg wul neɣ seg wallaɣ ssufeɣ-it-id, ɣiwel uqbel ad k-ifat. Yegguni-k wakal mmekti-d, akken i k-yehwa gerrez-it-id, akka ara nefk lǧehd i tafat. Tira, tira d asarag neɣ d tadwilt, d ccna neɣ d asaru i walaɣ, ma bennun cuban taftilt, newwren ul akked wallaɣ, i yimeskaren-nsen rriɣ tajmilt, ɣef tmussni i d-smaren fell-aɣ, yes tudert ad tas s tushilt, ma nxeddem yes tenfeɛ-aɣ. Cban tarcact daɣenni, di tebḥirt tessawaḍ akkin, ma sɛan aṣeggem d iswi, mi ten-neẓra i d-ssakin, ma s lɣefla allaɣ-ik yerwi, ad d-ḥyun ul-ik amuḍin, ad k-hdun s abrid n Ṛebbi, wa kemmlen abrid n ddin. Axir kra yesɛan lqima, yenfeɛ-aɣ deg-s ur nɛeggu. Ayen nniḍen deg-s neɛya, n wid ur nessin asnulfu, mačči ɣef lḥif d ssɛaya, ɣef ccrab, lkif d ugirru, mačči ɣef ddabex d tmeɣra, neɣ f leɛceq kan ara ncennu. Sel, sel a gma i lfatiḥa, d lemxeyyer d tṣurtin n Leqran, i tṣebḥit almi d lɛica, neqqar-itt acḥal iberdan, yerna deg-s ur nɛeggu ara, ɣas d luluf n wussan, teččur d lemɛani yerna d ccfa, d rraḥa i yal amdan, teččur d lemɛani yerna d ccfa, d rraḥa i yal amdan. Iban yeswi n wawal, akken qqaren akkenni. Ixef n wawal iban d acu d-tqesdeḍ, awal diɣ i teqbaylit s wazal-is, s wazal-is. Acḥal i d-yewwin awal ɣef wawal, akken qqaren akkenni. Tamawt-iw, abrid-agi ad nafeɛ ɣef lebni usefru. Ixulef cwiṭ, ixulef cwiṭ, nezmer ad d-nini asefru-agi yebḍa d tiseddarin, c'est des strophes. Umbeɛd llant, labeɛda i tmezwura-agi, i tmezwura llant tseddarin txedmeḍ s tmeɣrut A, A, B, llant tiyiḍ c'est une rime croisée, am isefra-agi nniḍen. Acimi akkagi? Ccɣel beddleɣ, kecmeɣ un peu le thème nniḍen. Mi rriɣ tajmilt, donc ibeddel lebni usefru. C'est rarement i t-xeddmeɣ akka, yeɛni, à part deux, trois poèmes akka, mais sinon, ccɣel kecmeɣ f asarag d tadwilt, neɣ et cetera. Donc, rriɣ tajmilt i wid d-ixedmen tamussni, et cetera, daxel. Donc, slemden-aɣ. Mkul mi ara teffɣeḍ deg usentel, ad d-ternuḍ asentel. Un peu, ccɣel entre, voilà, ad tbeddleḍ, ad tbeddleḍ talɣa, neɣ lebni, neɣ la structure akken neqqar akkenni. Axaṭer, ayɣer, d tameẓẓuɣt-iw i d-ijebden, nekkini ttabaɛeɣ taɣuri, mbeɛd nniɣ-as tura wigi amek. Yella yettawi akka, yuɣal akka, deg yiwen usefru tbeddleḍ talɣa, ula di tseddarin, taseddart n tezwart, txedmeḍ-as kan rebɛa, rebɛa imezwura. Rebɛa n yefyar, yerna, ma d-iniɣ nteddu d akessar, rebɛa tunṭiqin kan. Même la métrique, acimi? Nteddu d akessar, yeɛreq-aɣ usawen, d wagi d axeṣṣar, mi ṣeɛben yilsawen. Acuɣer lebni-agi s tewzel? Axaṭer dagi s tewzel. Acimi? Donc, amek ak-iniɣ? Yadra s lebɣi neɣ tusa-d akkagi, ur ẓriɣ ara. Xaṭer au début xedmeɣ-t-id akka, ccɣel séparément. Parce que après, usant-d tektiwin nniḍen, après s lqaleb nniḍen i d-iffeɣ. Walaḍ amek? S tewzel, donc aṭas i ixeddmen akka, ama d icennayen, ama rebɛa, xemsa, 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 non? Ih, tura yecna, axaṭer tikwal, en même temps, c'est une rime riche. D akessar, d asawen, axeṣṣar, ilsawen. Iban, iban s lɣerḍ i tt-txedmeḍ. Acu nniɣ-as ahat nekkini, yella wacu yeffren, izen yeffren deffir wayagi, nniɣ-as ahat dagi, daymi k-id-steqsaɣ. Ini-aɣ-d awal ɣef usefru n Nafeɛ. Ɣef usefru. Asefru, netta, asefru-ines n nnefs ameqqran d lebni t-ibennu. Ṣafi, ibennu akken i s-yehwa, mačči, kečč s uqemmuc kan i tbennu. Nekkini s uqemmuc kan ay bennu. Netta s tira. Nekk asefru n nnefs ameqqran yetteffeɣ-d kan akken, d tira kan ay tettaru. Mačči akk, ameɛna nnefs ameqqran acu k-d-nniɣ, d tira kan ay tettaru. Ad k-iniɣ, tajmilt-ik d tameqqrant, acuɣer? Axaṭer keččini ur d-tessawḍeḍ ara tira-agi n yimir-a n tmaziɣt, tkemmleḍ akkin isekkilen-agi n tlaṭinit, tettaruḍ-ten s isekkilen n taɛrabt. Akka. Meɛna, hatay win ibɣan yezmer. Akka. Xaṭer tura acuɣer? Akka-agi déjà nekk i t-ikettben, ma ur t-ssineɣ ara mliḥ, yettaɛer-iyi ad t-id-ɣreɣ. S taɛrabt, ttafeɣ iman-iw ma ad d-ɣreɣ, dar tta xeddmeɣ-t d ssa, xeddmeɣ-as tinqiḍt s wadda akken ad t-fehmeɣ. Tettaruḍ i yiman-ik. I yiman-iw. Nekkni ad d-nini, abuddu kan ad yettwaḥrez usefru. Usefru. D aya. Tura, keččini turiḍ akkenni, sin akkin, ad d-iffeɣ d ammud isefra, ad d-iffeɣ s tlaṭinit, akken i t-qqaren. D aya i yi-ǧǧan ur wwiḍeɣ ara bac ad d-ssufɣeɣ, axaṭer, ma, ɛla ḥsab wayen ketbeɣ, mačči d yiwen umudd ara d-ssufɣeɣ neɣ sin. Meɛna tellement ur ssineɣ ara ar tura, ur ssineɣ ara ad ketbeɣ. Ayen, mi cfiɣ zik, cfiɣ-as, tura ur zmireɣ ara ad cfuɣ. Hatay tura, après, yewɛer-iyi tira. Akken yebɣu yili lḥal, melmi yettwaru, illa win ara t-id-isenṭqen. Illa win ara t-id-isenṭqen. Xas mačči d tira n yimir-a, xas d taqdimt-nni, xas turiḍ kan i keččini, meɛna ad yili win ara t-id-isenṭqen. Nezmer ad d-nini, yettwaḥrez, yettwaḥrez. Yerna, hataya, tferneḍ udem-agi n timawit, a sidi, diɣen. Aseqsi ɣef les CD-agi, yadra teddun cwiya, neɣ amek? Ttnuzen cwiṭ. Akka, acemma kan. Yiwen mi tenniḍ, yiwen ad k-yini ur sɛiɣ ara anda ad t-id-sɛeddiɣ. Yiwen ad k-yini, ma terriḍ sur internet, hataya. Nnefs ameqqran n lɣaci, ilaq ad s-isel kan akkagi. Zik d takasiṭ, tura d CD, diɣ démodé, ilaq flash disk, ilaq. Iwa, acu d-neqqar. Ṣafi, kečč après, lɛebd ad yernu kan les frais, d ta annect-nni diɣ, ma yiwen yezmer. I win ur nezmir ara, anda ara yili? D tidet. Xaṭer tura, acu i d-tenniḍ zgelli, wid ur fkiɣ ara ar l'ONDA. Ameɛna diɣ, imi ur zmireɣ, axaṭer diɣ, bac ad ten-fkeɣ akk ar l'ONDA, ilaq ad n-ketbeɣ akk, akkagi. Ilaq ad ten-aruɣ akka. Nekk ur ssawḍeɣ ara ad ten-aruɣ akkagi, amek ara ten-rreɣ ar l'ONDA? Ṣafi, imi d-wwḍeɣ ar da, meqqar ad slen lɣaci. Ula akkenni tzemreḍ ad tefkeḍ ar l'ONDA, akkagi. Mais mačči akka, ula akkenni, ula akkenni, ula akkenni tzemreḍ ad tserseḍ ar l'ONDA, ttwaḥerzen, axaṭer ttwanṭaqen, akken qqaren. Nṭaq, yettwanṭaq. Ttwanṭaqen. Xaṭer akkagi, uriɣ-ten akken ma llan akkagi. Acu k-d-nniɣ, mačči d ciṭuḥ. Mkul yiwen d ttawil yesɛa gar ifassen-is. Meɛna, ass-agi, bac ad ten-aruɣ akkagi, ad ten-awiɣ ar l'ONDA, iwɛer-iyi. Yeṣɛeb-iyi lḥal. Tajmilt-ik d tameqqrant. Ḥend Iɛeẓẓugen, akka, axaṭer llan wid akken i s-iqqar lemtel-nni n teqbaylit, yeṭṭef-as unajel tacḍaṭ, yufa-d ssebba iɣimi. Akken ur ssineɣ ara ad aruɣ, ṣafi. Tinna acu k-d-nniɣ, nɛedda-d deg-s, xaṭer lukan bdiɣ, lukan i d-kecmeɣ ɣer wannect-agi, lukan ẓriɣ belli yella wannect-agi, mačči almi d ass-a. I les années 90, nniɣ-ak ay kumaṣiɣ tira, yerna d asefru zeddigen, acu imir, d ayen akken deg imir kan. D asefru n temẓi, tayri, ciṭuḥ ɣef ddunit, ami. Asefru d asefru. Asefru d asefru, d ṣṣeḥ. Asentel i s-yehwan yeɛnu-t. Tura, akka d-neqqar, zzman, awufan ad neddu d lweqt-agi, d wakud. Ulamek ara ass-agi, 50 sna, ad aruɣ asefru n tayri n win meẓẓiy. Nekk ayen ttwaliɣ tura, ma d taqsiṭ walaɣ-tt, zemreɣ ad tt-aruɣ. Tḥuzza-yi neɣ tqerḥ-iyi, zemreɣ ad tt-aruɣ. Ma ad tt-aruɣ kan akkagi, d tayri kan akka, zmireɣ ara. Dayen nɛeṣṣa tayri a Murad nekkni. Nɛeṣṣa. Ma walaɣ yiwen yettwaqreḥ deg wannect-nni, zemreɣ ad t-aruɣ. Hatay. Allez, rnu-yaɣ-d yiwen, ihi. Ad d-rnuɣ wayeḍ, wagi, ɣef wayen akken i d-nenna zgelli, sser neǧǧa-t ad yili sser, newweḍ, ttruɣ. Asefru azwel-is Ttruɣ, nniɣ-as asmi akken yelleḍ ṭṭabeɛ, swan-t sefḍen-as tidi. S idammen-nsen yerreɛreɛ, yefka-d lɣella d udi, ḥadret ddunit a ɣ-texdeɛ, ma teqqur ad tt-nettnadi. Fell-as ay qeblen lmut, awi-d kan akken ad tedder. F dduru kullec nettu-t, neqbel nettat ad tenger. Ass-agi neggra-d nemmut, s ufella kan ay nedder. Ttruɣ, ttruɣ mi d-teffeɣ tɣirdemt, la teddawar di tudrin. Nnan tezzaǧaw tamemt, ar ɣur-s medden kkubrin. Ttruɣ mi tɣab tmeḥremt, d anẓaden ay newwi d aɛwin. Ttruɣ. Ttruɣ ɣef tefsut yefsan, yeqqlen d asennan, deg unebdu acu ara nɣellet. Ttruɣ ɣef win yettɛassan tarwa-s, ixdem-as leḥsan, meqqret tekker-d ad tewwet. Ttruɣ almi ttrun yeɣsan, ɣef tjaddit xedɛen wussan, lbaṭel ass-a ad yesserwet. Ttruɣ. Ttruɣ yeǧǧuǧeg lekdeb, di tmetti yeqqel am ddheb, ṭṭaqa yis ay leḥḥun. Ttruɣ ɣef tmetti texreb, am teḥnunt tuɣal teqleb, di tidet medden ttcuḥḥun. Ttruɣ mi akka i d aɣ-yekteb, ɣef terwiḥt tettwaɛetteb, d wul yeɣlin ar lkanun. Ttruɣ. Ttruɣ f ufus ayeffus yettɣunfun ammus, yexdem fell-as uzelmaḍ. Ttruɣ f ammas ur nḥus, yettwakkes-as waggus, izdeɣ-it waḍ asemmaḍ. Ttruɣ ɣef leqniɛa mi txuṣ, nettɛemmir neqqar drus, ma d nnif la t-nrekkaḍ. Ttruɣ, ttruɣ mi yeḍsa cciṭan, izerɛen deg wulawen aṭṭan, d leḥram yuɣ taqaɛet. Ttruɣ f lbaṭel iressan, yessaɣen iẓuran, lḥeqq yewqeɛ di tcerket. Ttruɣ f lɛebd ur nuksan, yettwaxedɛen di nnisan, ur yufi ḥedd d amwanes. Ttruɣ, ttruɣ mi walaɣ jeddi yettnadi ansi ara iɛeddi, abrid-is yewwi-t ssix. Ttruɣ mi d-yenna tuddi, wi ɣlin ulac amḥaddi, ad yettmermid deg ubaxix. Ttruɣ f win yeṭṭsen s ibeddi, ur yugad diddi, ixdeɛ-it ula d ccix. Ttruɣ, ttruɣ f lfuc iɛelqen, s ṣṣdid yettwaqqen, yecba asɣar aquran. Ttruɣ f tcemmaɛt ireqqen, di tzeqqa iceqqen, aḍu yegzem-as iẓuran. Ttruɣ ar wi ɣ-d-ixelqen, tudert la tt-xenqen, lefḥel teqqel-as d qeḍran. Ttaḍsaɣ nekk mazal ttruɣ, yessawel-iyi-d usirem. S lferḥ ay kemmleɣ ttruɣ, Rebbi ur yelli d ḍḍalem. Kkret yid-wen ad dduɣ, ɣef tjaddit ad nḥezzem. Kkret yid-wen ad dduɣ, ɣef tjaddit ad nḥezzem. Tanemmirt. Ḥerz-ik. Ḥerz-ik. Waw, ula d kečč. D taqbaylit. Ula d lebni d tamuḥemdit, akken ibennu Si Muḥ Umḥend asfel. Wagi d lqaleb n Si Muḥ Umḥend. Tessefraraḍ tawwurt s ufyar-agi, asmi akken yelleḍ ṭṭabeɛ, baba, d taqbaylit icebḥen, tugna nniḍen, ttruɣ mi tɣab tmeḥremt, d anẓad-nni newwi d aɛwin. D tuzmiwin, d asḥissef. Tkecmeḍ ɣer tkuzint, ad tafeḍ ulac tafulart. C'est malheureux. Timeḥremt. Tafulart newwi-tt-id i tefransist, akka. Timeḥremt-agi d lḥerma diɣen, akka, d tidet yella aṭas n usḥissef. Akka, nmenna lukan ad yiɣzif, ad yiɣzif wakud akken akkenni, ad yiɣzif, ma tebɣam, ad d-nesmeḥs diɣen i usefru nniḍen i d-nekkes deg usidi n gma-tneɣ Nafeɛ Cewwali, ifka-yas azwel, Semmeḥt-iyi. Semmeḥt-iyi. Tabrat-agi ad tt-hduɣ i widak yemcaḥanen, neɣ widak yemsekrahen gar imdanen merra i d-yefka Rebbi d atmaten di tazwara. Tesseḍlem-iyi a leḥbab-iw, mačči d lebɣi-w ma ḍelmeɣ, ayen yessaram wul-iw, ad yi-tsemḥem akken i d awen-semḥeɣ. Ih, bɣiɣ ad ḍelbeɣ ssmaḥ i widak ɛzizen fell-i, lmufahama d tin ay d ṣṣeḥ gar yimdanen irkelli, ah, acḥal ay tecbeḥ, yerna ḥemmlen-tt wat Rebbi. Surfet-iyi a leḥbab-iw, d tawacḍa kan ay ccḍeɣ, d cciṭan i ineǧɛen ul-iw, d lḥers d zzɛaf neɣ selbeɣ, imiren ttuɣ ddin-iw, mi meyyzeɣ ufiɣ ɣelḍeɣ. Ur lliɣ d aɛdaw-nwen, d gma-twen zdat Ṛebbi, d cciṭan i tent-ixeddmen, yid-s lehna ur tettili, iferreq gar yeqriben, yewwi-d ccwal d yimeṭṭi, iferreq wid yedduklen, ittcewwil akk timetti. Anwa amdan ur neɣliḍ, siwa ma d lmelk ay yella, ama deg uzal neɣ deg yiḍ, nedneb akken ma nella, win yecḍen meskin yettɣiḍ, yal wa d ṭṭbiɛa yesɛa, d lǧiha yelhan i ilaq ad twaliḍ, di gma-k ɣas ixuṣṣ di kra. Ur reffut ɣef watmaten, cceḥna ur telhi ara, suffɣet-tt seg wulawen, imdanen akk d ḍḍuɛafa, d yiwen i ɣ-id-ixelqen, merra si Adem d Ḥewwa, ihi ldit tiwwura-nwen, win i d-yerzan mreḥba. Ur ntettu lxir ɣ-icerken, i lebda alamma d aẓekka, ass-a ad iyi-tafem, ad ken-afeɣ azekka, i ɣ-ijemɛen ur yettruḥ di tatut, ad yedder yid-neɣ dima, i ɣ-ijemɛen ur yettruḥ di tatut, ad yedder deg-neɣ dima. Ma tzad cceḥna neɣ tismin, nekk yiwen ur t-kriheɣ, ma teǧǧam ul d amuḍin, ur yenfiɛ ma hedreɣ, tura ɣur-wen i d-teqqim, nekk si lǧiha-w sumḥeɣ, nniya-w yeẓra-tt weḥnin, abrid-iw ar d ad kemmleɣ, nniya-w yeẓra-tt weḥnin, abrid-iw ar d ad kemmleɣ. Tesḍelmem-iyi a leḥbab-iw, mačči d lebɣi-w ma ḍelmeɣ, ncallah ad iyi-tsemḥem akken i wen-semḥeɣ, a wid ɛzizen fell-i. Rreḥba isefra. Allez, lweqt yečča-d igerrzen, neɣ akken neqqar akken s teqbaylit, nessaweḍ-d ar iḥder aneggaru, neɣ aḥric aneggaru, di rreḥba isefra, ini-d ad d-iniɣ. Ini-d ad d-iniɣ d asefru deffir wayeḍ, mkul yiwen ad d-iɣer asefru-ines, ula d nekkini ad d-greɣ iman-iw s usefru n yiwen umedyaz nettɛuzzu aṭas, aṭas, afag nettsellim, wagi d gma-tneɣ Salmi Musa. Neɣra-d asefru-agi yakan, imeɛna d taswiɛt i t-id, d nnafeɛ i s-isawlen i usefru-agi. Asefru-agi umi isemma Ur uminen ara. Yewweḍ-d lawan, ad neḍleb Ṛebbi a ɣ-yeṣṣer, tamurt ad tenṭer, yal yiwen amek i d as-yettqis. Agdud meskin yettwaḥqer, nejren-as abrid s iɣẓer, la tetten di lḥeqq-is. Ma yerra d tafat ad d-teḍher, ad ṭṭerḍqen leɛwanṣer, ad yekfu usigna d ugris. Terram tamurt ar usyax, tleɛbem-tt am ddabex, tɣilem ɛni d ayla-nwen. Kunwi tesburem lekdeb, tesburem-as lewsax, tidet deg imawen temsax, d igudar s wacciwen, tekfa tḥerci d ukellax, yewweḍ-d wass gar at fessax, iberdan-is d ilmawen. Teggullem, texdɛem agdud, teǧǧam-t meskin yeffud, ar berra i yessaram. Deg wayla-s yesɛa leqyud, anda yedda d aqenfud, d ṣṣrima i d as-terram, tceɛlem-tt tettenfufud, ussan ɣer-wen d leɛyud, nekni ɛerqent-aɣ tiram. Terram talabi lmeyyet, tennam ɣer-s ara nɣellet, tamurt ad ntis yessnen. Ternam tabar di lḥeyyet, deg wayla-s ad yesserwet, ṣaḥent-id isennanen, teɣzam tasraft lqayet, win i d-ineṭqen ad yettwet, neɣ ad t-ččen wuccanen. Wehmeɣ deg umcic awraɣ yeqqlen d aferraɣ iteddun d wuccanen. Lecɣal-is am uberraɣ, ur yugad ara ad iraɣ, s yis ay zzuzunen, ur yenwar d ara teffeɣ, abrid ad t-yewwet s awraɣ, ad yawi luhi s wallen. Dayen tɛeddam tilas, la ttaḍsan fell-aɣ leǧnas, ma d kunwi ur d-tecliɛem ara. Tebɣam ad s-thuddem lsas, ḥṣut deg-s nettalas, kunwi teṭṭfem di nnmara, s nnif tirugza tissas, mebla amennuɣ d rrṣaṣ, ar d as-tebrum tamara. S nnif tirugza tissas, mebla amennuɣ d rrṣaṣ, ar d as-tebrum tamara. Lecyax-nneɣ. Acḥal ɛzizit lecyax-nneɣ, aṭas i ɛetben fell-aneɣ, azal n 9 wagguren. D argaz neɣ d tameṭṭut, lxir-nsen ur ittezzer di tatut. Fell-aneɣ aṭas ay ṣebren, i yinelmaden d amedya, di ttrebga d leqraya, yelha win sen-ismeḥsisen. Ccix ixeddmen s wul-is, iḥemmel inelmaden-is, yerna yettqadar-iten. Ilaq ḥedd ur t-yettɛayar, win ixuṣṣen ad t-yeṣṣer, ur yessemxalaf gar-asen, ḥemmlen-t ula d nutni, akken ma llan s irni, yewwi-d lḥal ad t-qadren. Sseɣren arrac tiḥdayin, acḥal i sen-fkan tmusniwin, yis-sent azekka ad qablen. Deg ufus-nsen merra i ɛeddan, lecyax d widak yeɣran, imejjayen, ijenyuren, sekren-d lǧil i uzekka, wid i d-yeglan s lḥirfa, akken tamurt ad tt-refden. Ixeddamen ur ten-ntettu, akked unemhal i nettɛuzzu, fkan-d akk lmeǧhud-nsen, bedden i lecɣal n uɣerbaz, bɣan kra n win yeqqaren ad ifaz, ttikin akk di rrbeḥ-nsen. Amedyaz deg wawal-is, ula d ccix meqqer ccan-is, ɣer Rrsul i ten-cebbihen. D tagi i d tidet ḥesset-as, ccix d tacemmuɛt d aɛessas, ireqq acḥal d aseggas, i wakken ad walin wiyaḍ. Ccix d tacemmuɛt d aɛessas, ireqq acḥal d aseggas, i wakken ad walin wiyaḍ. Ur uminen ara. Steqsaɣ ibki ɣef ayen selleɣ, ma s tidet nekki seg-s i d-ffɣeɣ. Inṭeq-d ɣur-i, yerra-yi-d awal, uzzleɣ-d s teɣri, mliɣ-tt s lekmal. Nnan-d nnfaq-ak yettader-ak ṛṛay, ikcem-ik lehlak, ibki ur yettmeslay. Ur uminen ara, ihḍer-d yibki, ladɣa mi d-yenna seg-s ur d-nekki. Steqsaɣ ttjur ɣef wayen i d-nnan, ma s tidet lǧur deg-sent i d-iban. Rrant-d lehdur d nekk i sent-yeslan, nnant-d lumuṛ ɣer Ṛebbi ay ddan. Uzzleɣ-d s wawal i wakken ad t-mleɣ, s kra n wi d-nemlal yerra-yi mxelleɣ. Ur uminen ara, neṭqent-d ttjur, mi d-nnant ladɣa skaddben s ẓẓur. Steqsaɣ daɣen aččammar ǧǧiɣ, ɣef ay d-qqaren wid uɣur cbiɣ. Yenna-d ay amcum, ur nif nnbi-nneɣ, wi yeqqazen deg unekcum, yetteddu ad yeffeɣ. Uzzleɣ-d ar wigi i t-yeǧǧan d illi-s, la ttsemmin deg-i amzun d yeblis. Ur uminen ara, inṭeq-d wenẓad, imi aɣ-d-yenha deg ddin ur neẓẓad. Akka ihi, nettsellim fell-ak, a Mass Musa Salmi, akken nettraǧu s lḥir, rregmaɣ, rregmaɣ i wakken ad d-yas s wejdid deg uḥric-agi n ddin ladɣa. Akka i d-nessaweḍ ar taggara n tedwilt Rreḥba Isefra. Awal-ik n taggara, a Mass Ḥend Iɛeẓẓugen. Awal-iw n taggara, nniɣ-as uqbel ad tbeddel tmurt-a, iyyaw ad nbeddlet nekkni. Ad nekkes aglim n tata, ad naweḍ ayen nettmenni, mulac ad nedder i lmerta, lbaṭel la yettnerni. Mulac ad nedder i lmerta, lbaṭel la yettnerni. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, ḥerz-ik, tebdiḍ-tt-id s usefru, tjemɛeḍ-tt-id s usefru akken qqaren akken s teqbaylit. Nafeɛ Cwali, awal-ik n taggara gma. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi i d-tɛerḍem tadwilt-agi Rreḥba Isefra, tikkelt tamenzut. Nessaram mačči d taneggarut. Ncallah, amin. Donc, ncallah afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. D asirem-nneɣ i lkulli, akka, tanemmirt i Murad Balul akkin i lemri, ulamma gar-aneɣ i yeḥḍer yezga gar-aneɣ d imezgi, tanemmirt i kunemti, d kunwi i d-yeddan yid-neɣ armi d tura, a wen-nini kan, neǧǧa-yawen talwit ar timlilit. tɣefleḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-tiniḍ rnu-d tayeḍ. Ih, ad nernu, ad nernu, mazal lxir ar ass-a.